territoire et de la décentralisation, et surtout une copie de l'agrément régional. On va déposer à Conakry pour qu'on nous donne notre agrément national. Je pense que ce sera un atout pour nous. Et on va de passage remercier toutes les bonnes personnes qui ont effectué le déplacement. Nous allons également remercier les partenaires de confiance. Parce que si tu vois aujourd'hui dans cette salle, nous avons pu trouver ces denrées qui sont devant nous, c'est grâce au financement de nos partenaires qui sont installés partout à travers le monde. Haray si tawi woni woni ko hollata ka lukka Pulaar fii haray jomaaji ɗi e anndude mojobere men nden kadi wonaa Mariam Touré jeyi. Mi faala ɓanginande on ɗum ɗon. Yimɓe buy si yiyaali Mariam, ɓe innay ɓe yiidaali e gooto. Haray mi toroto on fow ko mi jeeja on no julɓe jeejirtee. Mariam Touré jeyaa mojobere assistance humanitaire d'urgence. Mojobere assistance humanitaire d'urgence ko yimɓe nayo woni ko sinci nde. Ɓen yimɓe nayo ɓe o yi'ay men jooni si Alla muuyii, min mi jeya e maɓɓe. Haray kadi non menen ɓen yimɓe nayo ɓe men jeyaa nde dey. Hannde ka mojobere amen ko men yimɓe 14. Haray ko teddugal e mooɗon onon tooliiɓe ɓen ɗoo fow. Si tawi wonii on yi'aali lan min ka mooɗon, wota on innu dey goɗɗo yahaali. Si on yi'aali kadi Ru'yatu représente ɗo men on Conakry, wota on innu goɗɗo yahaali dey. Si on yi'aali oo ɗoo, wota on innu goɗɗo yahaali. Yimɓe ɓen no ɗuuɗi ka mojobere, min tun mi waawataa waɗde golleeji ɗin fow. Ko maa men senndodoo, woɓɓe yaara ton, woɓɓe yaara ton, woɓɓe yaara ga, fii en gayno haajuuji ɗin. Haray ko teddugal e mooɗon onon peñii men ɗoo fow, on accana men kadi hakke si tawi wonii haala kan juutii, ko fii yo men explique on falto ɗon. Onon kadi non men jonnoyay on haala kan. Si ɗon mari lande ko landoɗon men, haray miɗen newnani on ko fii Alla woti Annabiijo yewtindiren. Si laamu ngun arii jooni jooni sen tinndi, men jonnay on haala kan hiɗon ko maako, landoɗon men lande, ko miijiɗon landagol men. Hay e gooto inninteeɗo ka salle ɗo alaa si Alla waɗi subhanahu wa ta'ala on inni. Tu as autre chose à rajouter, s'il te plaît ? Bon, haray a yewti fayda l'essentiel qu'il fallait dire, parce que haray arti e hulande structure men on, ONG men on, ko honno gollirten, e ko honno tigi tigi on woni ko faaliraɗen huuwondirgo e jamaaji ɗin. No faamirɗon non, haray c'est une ONG aujourd'hui qui compte 14 membres. Haray hay si tawi ɓen 14 membres ɓe ɗon, ɓe fof maɓɓe ko e région gooto ɓe woni, haray onon tigi hiɗon geli, ɓen ɗon tun waawataa yahude nokkeeli ɗin fow e on région. Hay si tawi ko e préfecture maa e sous-préfecture, yahugol e ɗin nokkeeli ɗon fow ɓen 14 personnes ɓe. Donc ça va être très difficile, très compliqué pour eux. Raison pour laquelle golleeji ɗin, haray ko kaafingol, ndaara ko honno muraadi ɗi waawata hejjirde de façon rationnelle, no portooɓe wi'irta mo kala waawa heɓude seeɗa ka muuɗum. Haray si ƴettaama no Labe, haray wonaa Labe fow woni ko bénéficie e golleeji assistance humanitaire d'urgence, parce que je maîtrise mieux la région administrative de Labé. Donc ko hatta non ɗum waawa wonirde non, wonaa wonde ko salaare. Haray c'est du fait que golleeji ɗin hino ɗuuɗi, parce que vous imaginez si ɓe ƴetti wona projet gooto fii darnugol juulirde e nokkuure. Je prends par exemple le cas de Niassegala dans Gaya, ka ɓe sakkiti waɗde ton, si a ƴetti on projet gooto ɗon, ça va être très difficile pour toi de suivre ce même projet, waawa suivre de projet goo kadi côté de Koubia, waawa suivre de projet goo kadi côté de Lélouma, waawa suivre de côté de Tougué, et Labé Centre, s'il faut le dire ainsi. Donc, raison pour laquelle le plus souvent, haray wonaa gooto, haray ɗiɗo haa tato. Kono malgré tout ça, haray meɗen lelli. Parce que jamaaji hatonjinɓe ɓen e balle, haray hiɓe ɗuuɗi fota fota e nokkeeli men ɗin, ka fulasooji, ka préfectureji, ka koɗooli e ka misiddaaji. Hannde hannde hay ka ca'e men jane, haray no woodi hatonjinɓe vraiment e balle. Ko ɗum waɗi si tawii ONG on mojobere nden tambitaaka, wallitaaka à tous les niveaux, du côté des autorités, du côté des bailleurs de fonds, du côté des partenaires, haa hewti du côté des institutions nationales et internationales, ça va être très, très difficile. Menen haray ko men waawata le plus souvent ko yahugol e ɗin koɗooli e ɗin misiddaaji, tinda e jamaaji wano sifa mooɗon ɗoo, maa waawa sifa mooɗon ɗoo, e woɓɓe goo no tun kadi ɓe waawaali hettaade hewti ɗoo. Hiida e ɓen, yewtida e maɓɓe, ɓe sifoo hannde maɓɓe, maɓɓunde maɓɓe, faaleeji maɓɓe e satteendeeji ɗi ɓe woni hawrude e muuɗum. Si ɓe sifanike men ɗum, avec leur autorisation, mi waɗa mbodo, mi waɗa vidéo, mi waɗa ka page. Si mi waɗi ka page ONG, c'est à travers ces vidéos, ɗin mbodooji weeɓiteteeɗi ɗum ka weeyo, ka réseaux sociaux ji, moƴƴa fonndo en, marɓe feere e nder aduna on fow, ko si ɓe yi'ii ɗin mbodooji ɗon, ɓe waawa yeƴƴitaade men. Ɓe naa tigi tigi on, men yi'i ɗo waɗi vidéo, telle personne, telle personne, nokkel kaari, himo nawni, ɗum ɗoo no waɗi mo, maa ka woni ɗo, no ɓitti, maa noone ngurndan makko ɗan neworaaki non. Vraiment, miɗo faalaa wallitorde on, ngu 10, ngu 20, ngu 50, million 1, non, non, non. Si on ɗon waɗii ɗum ɗon, goɗɗo kadi waɗii sifa ɗum, maa goɗɗo kadi waɗii ɓuri ɗum ɗon, ko ɗum ɗon men mottindirta, men waawa hewtinde on mo men tindi e muuɗum ka hoɗo ɗon maa ka misiide ɗon. Haray ko non woni noone no men gollirta non. Wonaa menen tigi ɓee yewtaaɓe fii mun ɗon, les 14 membres de l'ONG, wonaa menen ƴettata mbuuɗi ka jiifa amen, maa ɗum hara meɗen mari mbuuɗi nokku goo ka waali, men naɓa, men jonna ɓen, maa men darna ɓe cuuɗi, maa juulirɗe, maa lekkol, maa ɗum waɗana ɓe forage. Haray ko jamaaji moƴƴa fonde wonɓe e leyɗe ɗen fow, woɓɓe hara ko Maamun ɗo woni, woɓɓe hara ko Labe, Kindiya, ko e nder ca'e leydi Lagine ndin, woɓɓe hara wonaa Lagine ɗo jooɗi, hara ko Afrique, woɓɓe hara ko ka leyɗe adunaankooje sifa non non non. Donc c'est comme ça, haray ko sifanagol un peu ko honno ɓe woni fonctionnirde hakkunde amen. Donc ce n'est pas du tout facile, mais néanmoins, comme on s'est lancé dans ce terrain-là, haray ko maa men wattu ɗum, parce que alaa ko ɓuri fotude. A yehi e yiiti e goɗɗo wonduɗo e satteende, wonduɗo e hannde, maa ɗum nawnuɗo. Tawa a interviewa e on ɗon. Honno waɗi on? Vidéo. Publia on vidéo ɗon. Janngo. Ɓe yaltike ma walla? Sabu ma wona haa o heɓa suudu ko naata. Sabu ma wona haa o heɓa suudu. Sabu ma wona haa ɓe heɓa ndiyam laaɓuɗam. Salamu aleykum, jaaraama. Alhamdulillah, toon. Wa babal sa, no babal sa. Awa toole, no toole. Ake toole. On va prendre les numéros, hey, on va prendre. Il faut prendre le numéro des, les numéros qui vont passer. Mention les cas qui sont vraiment urgents. Hey, mention les cas qui sont urgents. Toole, toole, dugu baaba. Toole. Ake wala ɗo ka toole. Fodde amen ɗum ma wuurande amen ɗum ma faale amen. E nder yeru saa'i seeɗa lebbi ma e nder hitaande ɗo, ramɓe nayi ɓuri ɗi. Ana sabu amen ɗum ɗum sabu amen. Parce que eɓe anndi neeniraaɓe amen, baabiraaɓe amen, banndiraaɓe amen. E nokkeeli ɗin fof wondi e maabude hatonjinɓe e piiji buy. Raison pour laquelle on va pas abandonner la structure, l'ONG est là pour tout le monde. Wonaa e ɗum oɗo ko Basse-Guinée, Haute-Guinée, Moyenne-Guinée, Guinée forestière, c'est pour toute la Guinée. Et ça peut aller même au-delà de la Guinée. Parce que aussi, à supposer un jour, vraiment, l'ONG quitte la Guinée, il va dans un pays africain, on va ouvrir goɗɗo mo wonaa hay Guinéen. On va vraiment l'assister. Et l'exemple est vraiment frappant, c'est illustratif. Il fut un temps, on a soutenu, accompagné un jeune Lionnais. Voilà. Ɓe ɗo afiya, ɓe winndi numéro on ɗiɗi, ne? Inchallah, jaɓi. Hara min ndaara no ɓe ngollira partenaire ɓe ɓen. Min naɓira on gooto gooto ka laptaal, min ndaara si min wonay sabu si on lekki nani. Hara ko min waata hollugol on nani. Hi, nam les. Okkori mo piiji, e ko nafaka e ko honnete, ko nanta sifa muɗum, soutien wonde façon générale, il a donné. Ko ɗum woni wonde haray, wonaa Guinée ɓe tun, c'est à tous les niveaux. Ko ɗum woni assistance humanitaire d'urgence. Mais cadraali action jamen ɗin tun e ɗugol de la Guinée. Ko assistance humanitaire d'urgence à tous les niveaux. Donc, kala ka men fotti e hatonjinde ballal, haray meɗen waawi waɗande mo. Donc, c'est un peu ça, fii weeɓitangol on, ko honɗum woni situation on, façon no men gollirta non. Certainement, il y aura tout de suite un autre membre de l'ONG qui va venir pour témoigner, pour augmenter un peu son grain de sel dans ce que j'ai dit. D'accord. On me fait savoir que le président de la délégation spéciale de Mamou, il est déjà là. On va vraiment l'accueillir et l'installer. Merci beaucoup, monsieur, voilà, d'avoir honoré votre présence. Voilà, bienvenue à vous, monsieur le président de la délégation spéciale. Autorité, Lando Kanté o ruban blanc. Commune urbaine Mamou on, o nii o hewtuno. Donc, en salminii ɓe, tolnii ɓe, monsieur Diogo est là. Haray weltanii ɓe, jarnii ɓe, tawata e anndintinay calendrier makko on e mari golleeji buy. Jooni no jara gewe o soɓi a ruban on wano. Jokki. Kono si tawii ɓe accitii golleeji maɓɓe ɗin ka bureau to, e buy no haɓɓiiɓe, hara ɓe warno programme ɗo. Yaani ɓe tawti en, vraiment, weltini Allah, ko weltana. C'est monsieur le maire qui est arrivé. Merci beaucoup, monsieur le président de la délégation spéciale. Bienvenue à vous. Voilà, haray ko ɗum woniri, min haɓɓi kadi les autres autorités parce que ils seront tous représentés ici. Eux-mêmes, ils vont effectuer le déplacement, le préfet, le gouverneur, haa hewti e chef de sécurité de tous les niveaux. Wonay ko ɓe hewti ɗo, fii semmbingol o haaju ɗo. Parce que en waawataa waɗde sifa ɗum ɗo sans pour autant faire appel à nos autorités. Fii yo ɓe ar, ɓe tawta en, anndina en ɓe ko honno wonɗen gollirde. Bari, kala ko ɓe faltaaki nder kon ɓurten ɓe faltude. Donc c'est un peu ça. Merci infiniment à nos autorités qui considèrent vraiment nos activités. Donc no faamiri ɗo piiji buy no habbi ɗo. E waɗa projection wonde honɗum ɓe waɗi, e waɗa témoignage fii ko fewti ɓe ɓe huwwondiri, ɓe ɓe walliti, wonɓe ɓe yiɗi golleeji ɗin. Haa hewti autorité ɓen, kamɓe kadi waɗay e allocution maɓɓe on, e non, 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 non. Haray merci une fois de plus d'avoir accepté cette invitation. Ko ɗe weltani on fof oɗon. Amady. Fii ko fewti e saaji ɗi ƴettuɗon ɗi fii ko tawde. Informe les gens de ne pas s'arrêter là. Ça va encombrer les gens. Voilà, haray ɓe holli wonde o allée ɗo boulevard ɗo. Haray yaafoɗon, accon hakke, haray jama on daraaki on, parce que haray buy faalete yawgol ɓaawo ɗum ɓe heɓaali place yeesooji. Donc si jama on darike ka couloir, on rekkay fii hettoygol ɓaawo ton. Donc kala hewtuɗo ka nder salle, on ti yaw, o fof haray place no ton, on ti waawa ɓaŋaade hela ɗum. Waccaaki. Hey, yeey soodoyon taw. Amady, prends ça. Prends ça. En tout cas, musidɓe, onon wonɓe suivude feno saa'i ɗo, assistance humanitaire d'urgence pour kala ka wontiɗo e nder aduna Allah fof. Haray miɗen inni on saɗi moɗon ko tooli, haray 12 heures o yawtiri minitaaji 26. Haray on fof hiɗon salmina kala ka wontirɗon. On tini ko woni e feƴƴude ko feno saa'i ɗo ka salle meɗen Mamou ɗo, julɓe Allah ɓen fof no suivude en distance. Hino waawi wonde ɓen nawɓe ɓe men holli ɗo fow, partenaire ɓe amen yurmeteeɓe Allah waɗi okkori jawdi ɓuri en. No gasa ɓe na Mariam, mi yii ñawnuɗo hakkunde leyɗe o ƴettana mo naɓa mo kisa ñawndoyama Conakry. Haray voilà aussi un peu l'importance arrivée meɗen on ka maison meɗen ɗo. Haray non kadi ɓe wallaaɓe ɗo fow, walluɓe men ɓen no suivude en ni, hay ɓe Amérique ɓen noddii lan jooni wondema hiɓe fini. Ɓe ndaarude ko woni e feƴƴude kon. On tini haray ɗum ɗo fow ko balle julɓe Allah ɓen, musiɓɓe. Haray men toroto kadi men jeeja en. Yen jeppi. Kala e mooɗon mo men waawi tindude e muɗum, yo on anndu ko saɗi ko tooli. Kala mo men waawaali tindude e muɗum, wota o waɗu seytaani. Haray mi hollii on bureau amen on ko yeeso ɗo woni. On tini so yaltii ka baafal ɗo, ɗin cuuɗi étage ɗi ɗon, ko ɗon bureau amen on woni. Haray kala ko faala ɗon, ɓuri ɗo yeeso, so on hewtii ɗon, ɓe waaway tindugol beru taaga amen on, men wallita ɗon fii Allah moti Annabiijo. Haray on fow mooɗon hiɗon inna saɗi mooɗon ko tooli. Haray on tini monsieur le maire ɓe seenike ɗoo jooni. Haray ɓe holli wondema ɓe seenanii ɗum ka ɓe préfet on, e ɓe ka gouvernorat ɓe arda saa'i gooto, haray ko kamɓe tun ɓe woni ko heddi ɗen. Parce que enen ɗoo fow eɗen anndi golleeji gonɗi e waɗde kon ka. Haray ko kamɓe kadi faalaa wonnugol golleeji ɗin, fii yo ɓe waawu fattanaade en ka laamu ngun, ɓe anndina laamu ngun mojobere gollayɗe haqiiqa no ka meɗen Lagine. Haray miɗen weltanii on muraadu moƴƴuru. Haray ko anndintingol on ɗin nafakkaaji ɗoo, ko partenaire ɓe amen ɓe alaa Lagine woni ko neldi en ɗin nafakkaaji. Ɓen ni Mariam, e ɓay hiɗen tummbondirde enen e julɓe Alla ɓen fow, haray hiɓe faala naɓude jawle no woowiri non, sooden ñaameteeji, waawen e okkorde miskinaaɓe ɓen. Haray enen ɓe arɓe ɗoo fow hiɗen anndi ko hombo ɓuri e hatonjinde e ballal. Woto yejjitu kadi suumayee on no arde. Ko woowi ka meɗen, ñande goo suumayee haa ñande 30. Haray min jooɗotaako golle amen fow yaltugol yaha fulasooji, maa fotta e miskinaaɓe, okkora ɓe ko ɓe huntora. Koko woowi ka meɗen. Ɗum ɗoo wonaa fii suumayee on tun dey. Ko ɓe waɗani ɗum ɗoo hannde, ko fii batte tummbondiral men ɗen ngal ɗoo ɗen. Haray ɗum ɗoo, si suumayee wonii go'o, min fuɗɗoto neenani kadi yahugol tawa onon ɓe arɓe ɗoo fow, min winndee on, min yaha ka mooɗon, min naɓa sunna kati mooɗon on, ɓay ko ɗum ɗoo woni e gollal ngal. Haray ñaam, haray o wi'i ɓawto ñaameteeji addaaɗi ɗin ɗoo, partenaire ɓe meɗen wonɓe Belgique, maaketeeɓe Monsieur Pathé, ɓe wallitii en muraadu moƴƴuru e tanti Aysatu, haray ɓe addanii en kadi fayntin maarooji, ɓe ñeɗii ɗoo kadi saaku 20 maaro. On tini ɗum ɗoo fow ko mboɗo ɗoo jooni ɓe yiɗen e Mariam, e Pawo Sall heewi, ɓe julɓe Alla heewi nder ga. Taw si ɗii ɗoo ñaameteeji yonay ɓe? Kono alhamdulillahi, haray kadi en heɓii saaku 20 maaro. Haray ko julɓe Alla ɓen fow woni e wallitaade en musiɓɓe. Meɗen weltii, meɗen jarni on, meɗen inni on assalamu aleykum, wa aleykum salam wa rahmatullahi musiɓɓe. Haray o yii ko maarooji ɗi woni e arde feno sayɗo. On va mettre ici. Bien. Non, pas devant, non. Ici. Haray ɗon anndi e walli fulasooji buy. Haray ko teddungal e mooɗon Kuredi. Ɓe Kuredi ɓen hewtii ɗoo. Ko Kuredi wonde e darnugol lekkol mo classe 6 e waɗani ɓe forage. Haray ɓe Kulayaa ɓen kadi, ɓe neene gooto ɓe tato nawnuɓe, naɓuɗen ka laptaan, Alla walli en heɓanii ɓe lekki, haray non hiɓe hatonjini e piiji buy. Ɓen ɗon kadi ɓe hewtii ɗoo, kamɓe ñan woni ko tambani en tanti Beti, ɓe sonnaaɓe ɓe huccuɗen ka hoore laawol Maamu, tawata en yiyaali ɓeynguure maɓɓe hannde haa hay e gooto, gila yi'uɗen ɓe ko enen woni tambitaade ɓe. Hiɗon anndi wi'eteeɗo Faatu Ka? On nanii innde Faatu? On nanii inneteeɗo Faatu Janja? Innde makko nde yehi accii mo. Haray Faatu hewtii ɗoo kan kadi. Faatu, Faatu arii ɗoo. Darii ɗoo. On peut montrer Fatou ? Daro là. Non, c'est bon. Le moment de vient avec le téléphone. Faatu. Ɓay jam, no hayti? Alhamdulillah. Faatu natan ko tun ari mo ardi e moodi makko. Min hollay ɓe jooni, si Alla jaɓi, si salon autorité ɓen ari on fow, on yi'ay ɓe jooni. Accee Faatu jooni yaw joɗɗa, nani? Bien. Hiɗon anndi ko min innetee Tanti Safi ka? Ka on nanaali innde Tanti Safi? Ɓe ɓe yawɗen darnan ɓen Timbo. Ɓe niwo ko maa jeegen ɓe si ɓe naɓee ka suudu maɓɓe. Ɓanto ɓe woni, Tanti Safi, on jaaraama. On va prendre le micro, s'il te plaît. Souleymane, tu m'envoies le micro ? Oui. Ok. Souleymane, est-ce que tu connais Tanti Safi ? Tanti Safi. Connais bien. Je l'envoie le micro. Oui. Ok. Tole, tole. Safi, assalamu aleykum. Ko waɗi on ɗum? Beru on. No ay fii? E pawsaaku mon no labaa. Tan Safi, assalamu aleykum. No ay fii? Aɗa yewta. On yewti e jam? Eyi. Ko to iwɗon arɗon ɗo? Ko Timbo. Timbo? E suudu mon ɗum ɗo e jam? Eyi. On barɗaali? Eyi, yettoɗon men ɓe ɗo fii koloru. Fii koloru ɗum? Oui. Alhamdulillah. Mesdames, Messieurs, comme vous le constatez, nous avons déjà obtenu un financement pour le puits amélioré de Tante Safi et de son mari. Justement, c'est nous qui avons décidé pour l'instant de revoir si d'autres partenaires vont nous aider pour qu'on puisse transformer ce puits en un forage. Comme vous le constatez, c'est un couple qui mérite toujours de l'aide. Vouloir faire un puits, est-ce que ça va pas créer d'autres soucis? Raison pour laquelle, pour l'instant, nous allons demander toujours à nos partenaires de penser à ce couple pour qu'on puisse réaliser un forage, voire même une adduction d'eau, pour permettre aussi aux autres villageois de bénéficier de l'aide. Toujours, il n'y a pas de souci. La suite, s'il vous plaît. Ko jokki kon ɗon. En tout cas, on fof moɗon hiɗon salmina. Mi yiɗo kadi yiɗuɓe ɓen hoore Mamou. Collier. Oui. Ils sont où? Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Haray toujours ko programme ko addi en kon ka werde sagataaɓe Maamun ɗoo. Ko adii kon, en waawataa fuɗɗagol ɗii programme ji ɗoo, en jarnaali lamɓe men ɓen ka saare ɗoo. Ko woni ko wallitii men e fii ɗii golleeji ɗoo, fii ndee mojobere ɗoo, ɗun ko lamɓe tawaaɓe e oo programme Maamun ɗoo. Mo wi'i non Maamun waawataa haalude fii Maamun, haalaali innde ardiiɓe ɓen ka laamu e ka sariya e ka diina e ka dawle Maamun. Ɗun non ko woni ɗoo nii, ko tawaaɓe ɓen e laamiiɓe ɓen ka sariyaaji e saare Maamun nden ɗoo. Ɗun haray, Monsieur le maire, ɓe ɓeynata ɓen président de la délégation spéciale de Mamou, haray hiɓe ɗoo. Mi nodday ɓe jooni, ɓe daroo, kellanen ɓe en fow, kellanen ɓe doole mi jeejo. Ɓe wallitike men fota, wonaa seeɗa, sabu na hendagol ndee nokkuure ɗoo, ko men kamɓe ɓe tawee fii wallitagol men. Si feƴƴii ɗoo, piiji buy no ton, hiɓe wallitaade men ka nder saare Mamou. Parce que so on yii hannde, hannde meɗen jinndude, meɗen waɗde piiji buy no ton, ko ɓay sariyaaji ɗin Mamou ɗoo wallitike men, men heɓii ko innetee kon kaydiiri jinndindi ndin nder Lagine, ɗun wi'etee agrément. Haray on weltoto, kellanon ɓe, miɗo noddude ɓe, ko ɓen ɓe wi'ata Monsieur Nuhu Jogo Ba, président de la délégation spéciale, s'il vous plaît. On kellanay ɓe fota, kellen kadi, kellen, kellen. Ko kellen. Merci beaucoup. Merci pour l'accompagnement. Ko jokki ɗon kadi, hoɓɓe goo hino ga, so remarquii e lamminaaɓe e bankagol en ka saare Mamou ɗoo, ɗun ko police on e gendarmerie on, ɓen kadi no ga, commandant police on e gendarmerie on mo représentant ɗoo. Donc, mi nodday taw police on, ɓe daroo, ɓen ɗon kadi kellanen ɓe. Le représentant du commandant au niveau de la police territoriale de Mamou, s'il vous plaît, monsieur. Kellanen ɓe, mi jeeji on. Si feƴƴii ɗon, en nodday kadi lamminaaɓe kala ko woni ɲaawoore ka gendarmerie nationale, mais gendarmerie territoriale Mamou on. Monsieur, s'il vous plaît. Ko ɓe représenti commandant gendarmerie on. Merci beaucoup. Alors, yimɓe buy no woodi ko nodditaa ɗoo, wano gouverneur on, si Alla jaɓii, o hewtay ɗoo. Lamɓe ɓen ka diina, ɓe hewtay ɗoo. Hannde ɗon, meɗen wondi ɗoo e kotiraawo an, wonɗo journaliste jo, Mamou ɗoo, wi'eteeɗo Koli, ko menen ɗiɗo waɗidata ɗee ɗoo golle, inchallahu, fii anndingol on ko fewndii kon. Hino eɓɓanoo programme si weetii bimbi e 8 heures, 8 heures haa 9 heures, ɗun ko wernugol kala iwɗo ka iwri fii argol tawee oo programme, ndee mojobere wi'eteende assistance humanitaire d'urgence. Mojobere immiinde darii e hoore konngol, e ley konngol lanɗo amen wi'eteeɗo Mariam Touré, présidente ndee mojobere, ko e hoore ley konngol on addi men hannde Mamou ɗoo. Hakkunde amen wonɓe golludude ɓen e makko, no woodi gaa iwɓe wano Sangareedu, no woodi gaa iwɓe Labe, no woodi gaa iwɓe Mamou ɗoo, no woodi gaa iwɓe Kankan, nokkeeli buy Conakry, ɓen fow no golludude e oo wi'eteeɗo Mariam Touré, présidente, hooreejo ndee mojobere wi'eteende assistance humanitaire d'urgence. Si feƴƴii ɗon, men wi'ino, haray ko réception des bénéficiaires. Hakkunde mon no gaa, woodii heɓuɓe forage, woodii darnanaaɓe juulirdaaji, woodii wallaaɓe ɲawndaa. So on ƴettii e misal, mi sikki ɓe Maali Emberen ɓen no gaa kaa. Si ɓe gaa, yo ɓe towni junngo. Ɓe Maali Emberen ɓen neeɓaali ko men iwi Ɲasagala e nder Gaya fii darnugol juulirde. Alors, kono mi wi'i non en continue yewtere ko mi wonnoo wi'ude ko, kono haray ɓe anndinii lan ɗoo jooni autoritéji Mamou ɗin hewtii ɗoo, laamiiɓe ɓen Mamou. Ko ɓeyditotoo e président délégation spéciale Mamou on. Mi ɓuri non tanƴinaade ɓay monsieur Collier ɗoo no humpitii fii programme Mamou on ɓuri lan. Mi accitanay mo yewtere nden, o présentana en autorité ɓe ɓe. Monsieur Collier, à vous. Merci beaucoup. Jamaa seniiɓe ɗoo, on salminaama kala ka iwruɗon. Men weltanike on ko jaɓuɗon kon hewtugol ka maison des jeunes meɗen Mamou ɗoo, suudu sukaaɓe fii oo haaju moolanaaɗo mottindirɗen ɗoo hannde. Haray lamɓe meɗen ɓen ka dawla haa ka diina no hewtude, en tolnay ɓe taw. Ɓawto muɗum, fuɗɗoɗen golle tigi tigiije waɗɗe ɗen haa tummbondirɗen ɗoo hannde. Hiɗon anndi oo ONG mo Mariam Touré ardii, ko ONG moolanaaɗo, fuɗɗiiɗo golleeji muɗum ila neeɓi. Awa, hannde kadi ɓe nodditi en ka Maison des Jeunes ɗoo fii waɗugol ngal ñallal moolanaangal ngal ɓe suɓii ko fewti ONG on. Haray ko ɗum waɗi si mi wi'ay mon ko saɗi mooɗon ko tooli. En waaway jooni, si Allah jaɓii, présentugol on ɓee hoɓɓe meɗen, ɓee lamɓe meɗen toowuɓe, hewtuɓe ɗoo tawdegol e ngal ñallal ngal ɓe suɓanii en ɗoo fii waɗugol ñallal welo welo ko fewti golleeji ɗi ɓe woni waɗde ila ɓe fuɗɗii ka ONG maɓɓe. E koto Kolli no wonirɗaa non, haray teddungal non naane miɗo wiide on gouverneur on miɗo invita. Gouverneur Mamou on immini délégation ɓen ɓe hewtii ɗoo jooni, haray ko teddungal mon. Donc, ko mi wi'i on kon, naane ngare miɗo yewtude fii programme ji ko eɓɓaa ɗoo ko. Lamɓe Mamou ɓen fof hino invitaa ɗoo. E kala institution wonɗo leyɗe porte maa ɗum nokku goo wonɓe wallitaade Lagine ɗoo, ɓen no invitaa yo ɓe ar ɓe tawde nduu muraadu ndee mojobere wi'eteende assistance humanitaire d'urgence ley konngol Mariam Touré, présidente ONG, ko woni ko heɓi hakkille créyugol ɗum ɗoo kanko e hoɓɓe goo. Wonaa kanko tun woni ko créyi ɗum, ko ɓe tato, tawti no woni ɓe nayo, en aroyay haalugol innde maɓɓe. Ɗoo e ɓe addande en innde arɓe ɓen, en kontinay e programme ko mi wonnoo haalde kon. Naane mi wi'i hakkunde mon no gaa himɓe heɓuɓe juulirdaaje, no gaa himɓe heɓuɓe forage ji maa ñawndaaɓe. E misal, en ƴettay wano Maali Yembere Ñasagala, ɓen hino ɗoo neeɓaali ko ɓe darranaa juulirde. Welo welo non wanno ton fota, hewti haa ko hoɓɓe heɓi ton ɓiɗɗo, ɓe innitiri mo wonɗo membre assistance humanitaire d'urgence. Kellanee Maali Yembere, men jeeji on. Ɓen ɗon ɓe annditi fii assistance humanitaire d'urgence, ɓe innitiri ɓiɗɗo e wonɗo golludude e amen. Haray albarka ɗum ɗon. Si feƴƴii ɗon, no woodi gaa yimɓe kadi waɗanaaɓe wano e forage. Goɗɗo goo no ɗoo ɓe inna mo Alaji Kurawun Dale, on o waɗanano forage. Ko feƴƴiti e hoore ɗum, o ari ɗoo iwgol e ka makko, o hewti Maamun ɗoo, ɓe hejjiti e fauteuil makko ko jinndirta kon, pousse-pousse ko ɓe wi'ata on kan généralement. Ɓay o hejjiti ɗum, o hewti ka gare voiture, e ley konngol Mariam Touré, présidente amen, o anndini men, o maapike, o ari, kono ɓay Alla waɗi no woodi yimɓe wakkiliiɓe, wonɓe men jonnude jawle, hara ɓe lannditaaki men hay fus, fii yo men wallito jamaa on, ɓay ɓe reeni golle amen ɗen. Woodi ton debbo wi'eteeɗo Madame Jaabi, ɓay o humpitike, Alaji ari hejjiti pousse-pousse makko on. Naa fii kala himo mari pousse-pousse ka makko, on debbo immino kisa, noddi président amen wi'eteeɗo Mariam Touré on, o inni, ta jooɗo, ta daro, immo yaada e o kala ka pousse-pousse heɓotoo Maamun, soodoya pousse-pousse kisa. O pousse-pousse ko hankin sooda, teddungal mon hino mo ɗoo ka o jooɗi. Ko ɗoo ɓe wi'ata Alaji Kurawun Dale, o waɗanaama forage ka fulaso makko. Kellanee ɓe, mi jeeji on, s'il vous plaît. Hara himo ɗoo. Si feƴƴii ɗon, e wiino à partir de 10 heures haa 12 heures, min waɗay ko innetee kon identification des nécessités. Woɓɓe woodii gaa jinnduɓe fii anndugol ko hombo hatondinni e piiji ɗin no duwiraa non. Ɓay Mariam Touré, présidente amen, anndinii on jooni, e minen wallitaade yimɓe ɓen, kono hakkunde mon gaa no ton wonɓe ɓen ɓe plus nécessité, ɗum ɗon kadi waɗaama. Ɗoo nii, hino en 12 heures, 13 heures. En halduno waɗugol ko innetee kon animation, fija, jala, weltondira, annatanna. Ko goonga, no gaa hakkunde mon yimɓe hara ko boogeeɓe maa bumɓe, kono on fow hiɗon waawi Hiɗen faamondiri e hoore huunde wootere. Bunɗo no mari ko innetee kon, mo waawi heɓude métier, hara wonaa fii tun ko bunɗo, ou bien, parce que so on ƴettii e misal wano himooɓe ɓen Lagine ɗoo, no woodi wi'eteeɗo Wuuri Jallo, on ko bunɗo, kono ko himoowo waawɗo himude. No ton kadi jannguɓe Qur'aana, no ton kadi hunjiiɓe Qur'aana, hara ko bunɓe. Donc, si tawii no ga hakkunde mon waawuɗo waɗugol huunde, hara men aroyay lanndagol on. Si wonii waawɓe waɗugol, si ko himugol, maa si ko jaarugol, maa si ko amugol, kala ko on tigi waawi, men jonnoyay on tawon tosokun, on tigi holla men ko waawi kon, men waɗay ɗun ɗoo si Alla jaɓi. Woni ko boygeejo, maa woni kala ko annduɗaa hiɗa waawi, onon ɓe wonɓe ɗoo ɓe, hara men jonnoyay on micro on, aron ɗoo, fijanon en seeɗa, fii no labiniren haaju men on. Si feƴƴii ɗon, e wiino, à partir de 13 heures, mi sikki tun 13 heures yonii ka raɗi mama. Il est quelle heure? Il est 13 heures, non? Voilà. E wiino, à partir de 13 heures, en fuɗɗoto jaɓɓagol lamɓe men ɓen. Ko Alla waɗata kon golle ɗen ko labaa kon, 13 heures yonii, lamɓe ɓen déjà ɓe hewtii ɗoo. Ɗun ko woni ɗoo fewndo nii, ko gouverneur ville de Mamou on, hiɓe représentira ɗoo section maɓɓe on. Men aray jooni haalugol innde maɓɓe, weltanoɗen ɓe, ɓe immoo, ɓe daroo, inchallah. Si feƴƴii ɗon, police on no ga, gendarmerie on no ga, chef de quartier ɓe ɓen no invita, président de délégation spéciale Mamou on hino ga. Donc, ɓen non kadi, si Alla jaɓii, en weltanto ɓe jooni, inchallah, haa ko tokkondiri ara ɗoo jooni. Si feƴƴii ɗon, en aroyay jonnugol on micro président délégation spéciale on, ɗun ko monsieur Nuhu Ba, fii yewtere ko ɓe duwa. Ok. En jonnoyay micro on e monsieur Nuhu Ba, président de la délégation spéciale de Mamou, ko ɓe innata ko maire ɓaawo ɗoo, kono jooni ko délégation spéciale. Donc, en jonnoyay ɓe micro on, ɓe yewta. Ɓe anndini lan haray ko chef de cabinet gouvernement on, on no gouvernorat on woni ɗoo. Ko woni non ko jokki ɓen, mi jonnay jooni micro on koto Koliye, o sita innde maɓɓe nden. Mais permets-moi de terminer le programme rapidement, s'il te plaît. Alors, à partir de 14h30, en jonnoy haala ka monsieur Nuhu Ba, ɓe jonna en yewtereeji seeɗa fii nduu muraadu ɗoo e ko fewndii kon Mamou. Si feƴƴii non, en noddoyay Monsieur Nuhu Jogo, ok, y a pas de souci. En jonnoyay micro on, Madame la présidente de cette ONG, ɗun ko présidente Nemo Jebere wi'eteende Assistance Humanitaire d'Urgence, o yewta en depuis ɗii duuɓi ɗiɗi, depuis o ONG créa, ko ɓe waɗi kon, ko men waɗi kon, e ko men aroyta waɗugol kon, e ko men saati waɗugol kon, e ko men tanƴini waɗugol kon e mon. Ɓay lewru suumayee ndun no arde, hiɗon anndi men darotaako haa lewru ndun lanna. Si feƴƴii ɗon, men aroyay jonnugol micro on hakkunde mon gaa, no woodi waɗanaaɓe piiji. Ɓen, ɓe waɗa ko innetee kon témoignage. Ɓe anndina on hii ko goonga. Men naɓuno ɓe ka hôpital, maa ɗun men waɗanno ɓe ɗun ɗoo, ko nii e nii feƴƴiri. Si feƴƴii ɗon, men aroya waɗugol projection ɗoo, yi'on piiji ko men waɗi kon ka écran ɗoo, à partir de 16 heures, si Alla jaɓi. Si men feƴƴii fii projection on, men aroya waɗugol jonnugol haala kan lamɓe atiiɓe ɓen e nder Mamou, ɗun ko gouverneur de la ville de Mamou on. Men jonnoyay ɓe haala kan, kamɓe kadi ɓe waɗoya discours maɓɓe on, inchallah. Donc, hara men anndini on ɗun ɗon chef de cabinet, men aroyay ko men jonni on haala, inchallah. Si feƴƴii ɗon, à partir de 17 heures, 18 heures, en waɗay clôture activité on, sennditen ko ko woni ɗon e nécessité ɓen, inchallah. Jooni non, miɗo jonnude micro on koto Koliye ɗoo, o waɗana en explication liste délégation ji arɗi ɗin. Merci bien. DJ, DJ. Le DJ, il est où ? Le DJ est demandé, s'il vous plaît. Cet événement est présenté par la structure Assistance Humanitaire d'Urgence. Assistance Humanitaire d'Urgence. Événement sponsorisé par TAC Multiservice, qui a produit toutes les affiches, les t-shirts, les gadgets de l'assistance humanitaire d'urgence. Alors, cet événement est présenté par la structure événementielle qu'on appelle tout simplement TAC, la structure qui évolue dans l'infographie de la communication, TAC Multiservice. Il est tout simplement à Pétel pour toute personne qui veut des services pareils. Monsieur Collé, à vous. Merci, chers confrères. Jama tooliiɓe ɗoo, saɗi mooɗon ko tooli. Mi weltanike on fota wonaa e seeɗa ko seeni ɗon ɗoo kon dow noddande oo ONG wi'eteeɗo Assistance Humanitaire d'Urgence. Hiɗon anndi ko ONG wonɗo waɗde golleeji buy, wallitotooɗo jamaanu ngun e baŋŋeeji buy e nder leydi meɗen ndin haa ka leyɗe njanane. Haray, no anndirɗon non e no sutorɗon ɗoo nii, hooreeɓe men toowuɓe, hittuɓe woni ko seeni ɗoo. Haray men hollay on taw ko homɓe woni ɓen. Ko ɗum ɗoo woni ko fuɗɗortoɗen muraadu ndun, ado en jokkitaade no holliraa non hannde golleeji buy no eɓɓaa ɗoo. Ardiiɓe ONG on, haa hewti jeyaaɓe ONG on fow wonde ko présenta yeeso mooɗon ɗoo. Haray kadi yimɓe buy e golleeji waɗanaa wonay ko seeditii ɗoo. E tigi tigi, si sakkitoren no ɓe holliri non, sennditugol ɗii neemaaji ɗi ɓe waawi en addande ɗoo. Mesdames et messieurs, une fois encore, bonjour à tous, bonjour à toutes. Nous allons commencer par la présentation de la physionomie de la salle. Comme vous le savez, à chaque activité, nos autorités régionales, préfectorales et communales ne ménagent aucun effort pour nous accompagner. Hara innde haalaaɗo ɗoo, mi jeejii on ko yo on kellu. Ko ɓee woni ko ardii laamu ngun Maamun ɗoo. Ko fii gouvernorat on woni e haaleede, mi jeejii on. Kala mo ɓe haali innde mun ɗoo, on jokkitay tun, kellanen ɓe, mi jeejii on. Ɓe wallitike muraadu ndun fota, fota, fota. A nanii a golli, ko laamu walliti ma, maa diina. Albarka Maamun, men weltike. Merci beaucoup. Le DJ est demandé de rester à côté, s'il vous plaît. Le DJ Radio Mamoun, il est où ? Bien. Je crois que c'est bon et c'est prêt. No men hollirnoo non, haray men peeñtay on ɗoo homoreeɓe men, ardiiɓe en ka diina e ka dawla, seeniiɓe ɗoo ɓen fii tawdegol e ndun muraadu moolanaandu tummbindirndu ɗen ɗoo hannde, ko tawata ko oo ONG wi'eteeɗo Assistance Humanitaire d'Urgence woni ko mottindiri en ɗoo. Haray ka fuɗɗagol, mesdames et messieurs, nous allons tout d'abord, comme à l'accoutumée, vous présenter le directeur de cabinet du gouvernorat de Mamou, qui est parmi nous ici ce matin. Il s'agit bien de monsieur Mamadi Kanja Keita. On kelle, kellaneɓe, kellaneɓe. Merci pour la présence. Voilà, haray ko ɓe ɗoo woni directeur de cabinet on ka gouvernorat meɗen Mamou ɗoo. Ɓe seenaaki non kamɓe tun. No watti e maɓɓe ɗon, le chef de cabinet du gouvernorat de Mamou, monsieur Mamadou Saïdou Diallo. Kellaneɓe, kellaneɓe. Haray ko ɓee ɗoo woni chef de cabinet on ka gouvernorat meɗen. Hiɗon anndi e lamɓe meɗen ɓen, hiɓe ɗuuɗi ka saare ɗoo. Kono no tawdaa e maɓɓe, ɓurayɓe hettanaade en, ɓurayɓe ɗowtude en, saa'i woo saa'i, nde nodduɗen ɓe woo, si ko jemma, tawata hiɓe mari tan fii meɗen. No tawdaa e ɓen, ardiiɓe commune meɗen on, commune meɗen Mamou on, ɗum ko président délégation spéciale on, monsieur Noudiogo Ba. Kellaneɓe, kellaneɓe. Merci pour la présence. Hiɓe heewi ɗo, lamɓe buy ardiiɓe waawɓe ɗowtude en hannde, halfaaɓe diina ka tufunde meɗen Mamou ɗo, haa ka nder région meɗen. Haray ɓe ka région kadi, ɓe waawno seenaade tawde e meɗen ɗo. Ɗum ko El Hadj Amadou Kolombari, inspecteur régional des affaires religieuses. Haray hino watti ɗon, Alla waɗi oo ONG. Hiɗon anndi ko dartantooɗo ko ɓuri kon e heewude jukkunnaaɓe. Jukkunnaaɓe ko tawata haray e wallitoto ɓe tawde tere maɓɓe timma. E Alla waɗi e nder gouvernement meɗen on, ministère no woodi halfinaaɗo ko fewti kadi yimɓe jukkunnaaɓe haa tambitagol sonnaaɓe ka région meɗen Mamou ɗo. Halfinaaɓe ndun muraadu ɗon, ɓen kadi waawi tawdeede e meɗen ɗo. Ɗum ko inspectrice régionale de la promotion féminine, de l'enfance et des personnes vulnérables, hiɓe maake Madame Kadiatou Baylo Soumanou. E no watti ɗon kadi, hiɗon anndi fii martabaaji meɗen ɗin, ko fewti kon naamuuji meɗen ɗin, ko fewti kon gimi ɗin, e ko nannditata e muɗum. Ɓen kadi, halfinaaɓe nduu salndu ɗon e nder région meɗen on fow, ɓe waawno seenagol hannde ɗoo ɓe tawde e meɗen. Ɗum ko inspectrice régionale de la culture, du tourisme et de l'artisanat, hiɓe maake Madame Kadiatou Nestor Keita. Merci pour la présence. Hiɓe heewi ɗoo wonɓe en hiwde ko tawata haray ko ka tedda paɗe woni ko ɓe jeyra. Halfinaaɓe salndu ko fewti hiwgol en enen e jawle meɗen ɗen e nder préfecture meɗen on haa e nder région meɗen on, no tawdaa e maɓɓe ɗoo commissaire adjoint on, ɗum ko ɓe maaketeeɓe Monsieur Ousmane Diallo. E no watti takko maɓɓe ɗon, ɓe ka gendarmerie. Arɓe ɓen ɗoo e innde gendarmerie on ko ɓe maaketeeɓe commandant Benjamin Leno. Haray mi ƴetti anniyee sakkitorgol goɗɗo, hay si tawii non mi duwanooko mo sakkitorde, kono ɓay ko koto an, si mi bonnii miɗo anndi o yaafoto lan. Ko aadenjo mo woowuɗon nande ito mum, mo annduɗon no gasa ka golleeji makko, hay si tawii woɓɓe e mon hi'aali mo. Kotiraawo amen toowuɗo, menen wowla winnda en ka tufunde Mamou ɗoo, haa e nder leydi Lagine ndi fow. Ko fii honɗum o woni wowla winndaajo? Ɗum ko journaliste jo. O woni secrétaire général syndicat dartantooɗo wowla winnda en fow e nder leydi Lagine ndi. Hannde o arii ka makko Mamou, himo joɗɗini radio moolanaaɗo mo fow mooɗon annduɗon fii mum. Ko kanko woni ko jeyi on radio. E Alla no waɗi kadi himo tawdaa e ardiiɓe ɓen ka commune urbaine meɗen, ko kanko woni ɗiɗaɓo on ka commune. Ɗum no innee vice-président délégation spéciale on. Buy e mon no anndi mo ka wowla winnda, hino nana hito makko ka radio Fraternité FM, ko kanko woni ko jeyi radio on. Himo takko meɗen ɗoo, ɗum ko koto an, Monsieur Sidi Diallo. Kellaneɓe fota. Kellaneɓe fota. Ko watti e ɗum, oui, ko weltanagol ɓe, parce que ɓay mi yewtii Mamou ɗoo, oui, ɓe invitino men ka radio maɓɓe, ɓe jonni men temps d'intervention ƴano, oui, ɓe wallitike men moƴƴa. Haray e ley konngol présidente amen, Madame Mariam Touré, oui, men weltanike ɓe albarka maɓɓe, ko non tigiri woni e wallitagol ONG ji ɗi. Albarka Fraternité FM. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Fréquence maɓɓe on ko 94 point, la fréquence 94.9, ou bien. Bien. Mi tuubi kono mi hunjike. Bien. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Haray ko ɓee ɗoo woni ko toolii ɗoo hooreeɓe men ardiiɓe en ka diina e ka dawla, tawtegol e ngal ñallal moolanaangal ngal oo ONG Assistance d'humanitaire d'urgence suɓii fii tummbindirgol en ka Maison des Jeunes ɗoo. Chères autorités, mesdames et messieurs, c'était donc la physionomie de la salle. À présent, nous allons dérouler le programme très vite et bien entendu, avec votre autorisation, nous allons commencer les activités proprement dites. Alors, quelle année protocole mi jejji on? Ko menen woni gollude ɗo. Merci beaucoup. Alors, protocole, ɓay Allah waɗi ko naatu wowlugol, ko men ndaaren hakkunde maɓɓe ɗo, si tawii no ton marɓe mecce, hara wonaa tun wi'ugol ɓay ko boygeeɓe maa ko nawnuɗo, ndaaren si tawii heɓoto ton e maɓɓe suusuɗo, argol holla en ɗo ko honɗun o waawi waɗugol, en attendant qu'on commence le discours. Parce que jooni jooni ɗo ko o yewtata ɗo, o holli on inspectrice de laamiiɗo kala ko woni culture e art, ɓen no ɗo, kala ko woni moƴƴingol piiji, maa ɗun fii rimugol maa piiji, ɓen no jooɗii ɗo. O goɗɗo anndaa ko honɗun ɓe waawi waɗude, maa ko honɗun ɓe waawata wonande on tigi sabu. Bien. Donc, protocole, e nder hakkunde maɓɓe ɗo, si tawii no gaa waawuɗo, si ko hunjagol Qur'aana, maa ɗun si ko rimugol, maa ɗun si ko goɗɗun goo, hakkunde maɓɓe gaa, si haray no ɓe faalaa, candidat ɓe ara, ensemble, on va un peu animer la salle et on va commencer les discours qu'il faut. Bien. E si tawii kadi weeɓa no ɓe woniri ɗon autorité ji ɗin, ɓe no mari programme ji buy chargé ɗi, ko tawata haray ɓe faalete waɗugol discours ji maɓɓe ɗin ko ɓuri e yaawude, e waawi ɓe accitude fii no enen jokkitorɗen golleeji ɗin ɗoo. Ko ɗun waɗi, en diway nden toɓɓere ɗon. Ok. Walla nanga en toɓɓere aranere nden ko fewti ko discours ji ɗin. Hara hino anndi kala nokkuure ka hewtaa no woodi lamɓe jonneteeɓe konngol ngol, waawayɓe wiide jamaanu ngol saɗi maɓɓe ko tooni. Hiɗon anndi non ka communauté meɗen Mamou ɗoo, hooreeɓe ndun salndu ɗon, hooreeɓe ko fewti ɗen baŋŋe ɗon, ko président délégation spéciale meɗen on. Ko ɗun waɗi en toroto Monsieur Luujogo Ba ɓaŋagol senngo gaa ɗen, ɓe waawa en waɗande on discours de bienvenue e ko fewti e ndun muraadu ɗoo. En anndintinay tun. Oui. Voilà, chères autorités, juste après le discours de bienvenue de monsieur le président de la délégation spéciale, Haray ko Madame Mariam Touré. Nous aurons le discours. Oui, voilà, on va dérouler le programme vite. Voilà. Si ɓen ɗon gayni, ko ɓe windi ko normalement ko Madame Mariam Touré, après, Justement. Ɓay ɓeyda haray no hawji, watte non gouverneur on non continue ko wedditi ko. Voilà, chères autorités, donc, pour ne pas abuser de votre temps, nous avons voulu tout d'abord donner la parole à monsieur le président de la délégation spéciale pour le discours de bienvenue. Bien entendu, après, il y aura le discours de la présidente de l'ONG qui nous réunit ici ce soir, ce matin, et bien entendu, le discours de l'ouverture officielle des activités par les autorités régionales. Si ce programme vous convient. Évidemment. Bien. Alors, mi waaway fellande Monsieur Luujogo Ba, président délégation spéciale meɗen. Merci. Monsieur le directeur de cabinet, représentant Monsieur le gouverneur de la région administrative de Mamou, Monsieur le chef de cabinet, Monsieur l'inspecteur régional des affaires religieuses de Mamou, Madame l'inspectrice de la promotion féminine, Madame l'inspectrice régionale de la culture, du tourisme et de l'artisanat, Mesdames et Messieurs les forces de défense et de sécurité, cher ami vice-président Sidi Diallo, Mesdames, Messieurs les chefs de quartier de Poudrière, Madame la présidente de l'ONG Assistance humanitaire à l'urgence, chers membres, Mawɓe amen, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray men inni on ko saɗi mo ko tooñi. Haray menen meɗen ƴetta ka haala hannde wondema meɗen wondi e welo welo jam heɓugol siga ɓee yimɓe ɗoo e siga ɓee mojoɓe ɗoo ka men ɗoo. Ko tambitanoo e jamaa on fow alɗaa ka men. Fow maraa feere nde. Ko bee jonnitide juuɗe waawuɓe walla ɓe waawataa ɓen. Ɗum ɗon enen anndi. Ko ɗum ɗon. Haray ko ɗum en weltanta Allah subhanahu wa ta'ala on wondema heɓugol siga ɓen yimɓe ɗoo ka men, siga ɓen mojoɓe ɗoo ka men, annditana ɓe jamaaji men ɗin ɓe taɓɓinana ka ɓen piiji buy. Jukkoromaaɓe ɓen nawnuɗo ɓen e marɓe ɓen piiwun kala ko ŋakki seeɗa e ɓanndu maɓɓe ndun, haray ɗen mari waawɓe jooɗaade miijitoo anndita fii tammbitagol ɓe no wattana hila e maɓɓe. Alla wa jonnaa e en fow ndin mbawdi ɗon. Ɓe Alla jonni ɓen ko ɗum ɗoo ɓe waɗata nden yurmeende ɗoo ɓe layna e jamaa luttuɗo on. En waawataa weltanaade Alla ɓuri ɗum ɗoo. Annditugol en enen, surtout e oo saa'i fewjiɗe ɗoo, hiɗen naatande fii korka kan fii suumayee on. Hiɗen anndi en fow en maraa nden feere jogitagol ɗum ɗoo haa lanna. Alla okkaali en nden feere ɗon. Kono ɗon himo okki en hannde feere nden tammbitagol en fii moftindirgol ɗoo e hannde, walla en heɓen ko fuɗɗoren. Annditugol en ngol ko jonnugol pehe, ko ɓen takon Alla yo wallu wallooɓe en, ɓe ƴetta ɗen pehe jonna ɓe oo mojobere ɗoo yo wallito jamaa men on. Haray ko neeɓuɗen weltanaade Alla, haray en fanɗi. Haray menen meɗen welti moƴƴa ka commune ɗoo, si min arii min yi'ii siga ɓe oo jamaa ɗoo fow. Mi yi'ii ɗoo buy woɓɓe ko wannooɓe teeteede ɓanne fii no naatira nder ga. Woɓɓe naati ɓe waawaali wonunde nden, ɓay haray nawnaare nden waawataa ɓe yalti. Ɓen ɗon fow hannde no tamƴinii ka heɓata goɗɗum fii no ɓe waawa heɓɓitorde ɓeynguure nden e oo saa'i fewndiiɗo ɗoo ka men. Haray ko weltanagol Alla. Ko weltanagol Alla, kanko tun waawi annditude en e oo saa'i ɗoo. Ko kanko tun waawi annditude en kadi e saa'iiji luttuɗi ɗin fow. Kono mi sikki ko oo saa'i ɗoo ɓuri maapinde en fow fewndo ka men ɗoo. Si tawii non Alla annditii en e oo saa'i ɗoo, haray en weltoto. En weltanto mo, ɓurten weltanaade mo, jokken laawi kelɗuɗi ɗin, geren, huutoren ko gollaɗen jonde ɗoo no gasi. Ko kanko okki en tippude e nden mojobere nde ɓe innata ɗoo assistance humanitaire d'urgence. Naa hannde en fow fuɗɗen nanude fii Mariam Touré e ONG makko on ka saare ɗoo. Sa fotti e makko, eni ko sonnaajo ni, a hoolotaako oo ɗoo ka wonno waawi waɗde ko ko sikken ɗoo fow hannde. No en anndi mojobe buy ka saare ɗoo. No buy no wooda. Mojobere ɗaɓɓude fii immugol ƴetta e golleeji mun ɗin wallitoo jamaa mun on, ɗi ɗuuɗaa. E mi sikki ɗi ɗiɗi maa ɗi tati ɗi sitaama on cité Mariam Touré e ONG assistance humanitaire on. Menen meɗen ka commune, meɗen suti répertoire woni ko waɗde. Hannde golleeji buy himo ƴettude fii wallitagol jamaa on ɗi menen men townata. En jiɓoto en fow ko honto o inni ittude ngal mbiɗoyagal. Ko yette Jallo ɗum ɓeyna ko ɗiya golle o wonno gollirde. Kono ɓay Alla ɗi ko Mariam Touré, c'est ma sœur. Ɗon ɗo mi hulaa moƴƴa. Haray ɗen waawi weltaade ko mi holli kon. Menen meɗen weltani Alla subhanahu wa ta'ala heɓangol en siga ɓee ɗoo ka nokkuureeji men. Ko waawata annditde fii siga onon ɓee yimɓe amen ɗoo, kadi onon ɓee mawɓe amen ɗoo, ɓee neeniraaɓe amen e ɗimmooɓe amen. Haray en weltoto, weltanoɗen Alla fii ɗum ɗon. Ko ko woni waɗde ɗoo, ko Alla tun waawi wewlude. Enen ɗoo fow e weltaare nden yaltini ɗen. Kono ko wewlata non ka ɓernde men, e telemma o ko faami ɗoo, o suumayee ɗoo, kanko ko ɗum ɗon Alla yoɓitata mo. Si men meesiri e nder hitaande wootere nden, beru forage ɗo asini men asaali hay 20%. Men waɗaali, meɗen waɗde kono men waɗaali 20% ko o waɗi ko. E o inni on ɗo kanko o darni juulirde, meɗen anndi kadi o darni naa ko o ɓii kontu. Si komi non wallitike juulirde boy, kono men tun men ƴettal taw sasi darnugol juulirde. Kanko tun waɗi ɓen doole non. O holli ɗo wattirke lekkolji, ɓe menen kay men waɗi ɗo lekkolji buy men wattirke men darni. Mais ina paykoy men ɗo no iwa ɗo ɓuri kilo 10 yaha janngugol, men inni men waawata ɗum men wallitinde. Men taw o waɗi wona lekkolji 10 si menen men fuɗɗi waɗde lekkol ɗo. Siga ɓee ɗo ko du'anagol. Toroɗen Alla mara ɓe moggo men okkora ɓe duuɓi e cellal fii no ɓe ɓurta wallitorde. Siga ɓee ɗo fuutike en, Ko du'intantoɗen Alla ko tawi ko mawɗo ka men ɗo o jeyaa. Ka men ɗo o tawa, naa nokku goo woni iwde o wallay, himo anndi jamaa makko, mo anndi ɓe woni ɓe wallude. Oo ɗoo no du'anorɗen mo, wo weltaniɗen mo, toriɗen Alla fii yo Alla ɓurdu okkude mo kuttu o wallitoo en. Haray en fanɗi. Naa kanko woni waɗde, ko Alla woni waɗde. Ko on weltantoɗen, parce que ko kanko jonni en oo ɗoo. Ko kanko jonni en oo ɗoo. Hannde yiyataamo ɗoo wa sonnaajo, no gasa minen buy haɓɓude pantalonji njanni no yaltude. Hara men eɓɓataa miijaade e waɗugol ko woni ko waɗude hannde. Woɓɓe so a waɗii ɗum ɗoo feccere saakuuji ɗin ɗoo, menen nette Jallo men haray ka suudu taw. Si men yaltini noon ɓe ɗon taki ɗon men kontana jamaa on. Haray oo ɗoo en weltanike mo, en weltanike ONG humanitaire on. Menen meɗen mari kaydi ka men ñoggi golleeji buy ko woni waɗude hannde. Hannde menen ɗum no wallude men fii yo innde amen yaltu ka commune. Fii yo innde amen yaltu e jamaa on ɓe inna ko commune Mamou ɗum ɗoo waɗi. Kono inna ka commune on ko innde amen nden woni ataade yaltude. Sabu golleeji ɗi woni ɗin waɗde. Donc menen men waawataa innde on ɗoo meɗen welti. On ɗoo no gasa ɗoo menen meɗen welti ɓuri on. Ko menen welti. Parce que meɗen anndi ono goɗɗo lantotaako, menen meɗen ɗum goɗɗo waɗɗo, menen men jonnude ɓe ɓen ɗoo saabu ɗo e maaro. Ɗum ɗoo ni golle amen, alors que ko kanko waɗi. Hara menen meɗen weltani Alla, weltani Alla sabu ko jonni men kon oo ɗoo singiraawo amen, yo waawu heɓude ɓernde e wakkilaare tambitagol jamaa Mamou on. Hannde mo wallude woɓɓe hara naa cukkuɓe. Mo wallude woɓɓe hara ko e ɗum ɓe woni. Mo wallude woɓɓe hara ɓe tampa. Yo wi'u tun tawa faale on no woodi. E nder bawgal Alla ngal kake no ɓurta toraaɓe o jinda. Ko sonnaajo o jinda, o heɓa so o heɓi kadi o jaɓa kadi ka o haali ko o torori ɗon. Naa mo kala mari nden ɓernde ɗon, naa mo kala mari ndin mbawdi ɗon. Haray ko mi inni kon enen wonɓe ɓen ɗo hannde. Henndiiɗo e mo hennaaki yo anndu tun faale makko on ko yo fow heɓu. Kono o waawataa fow heɓa. Kono non ko faale on, mo jokki non kadi, mo anndi mo jokki kon ɓaawo. Kono haray ko yo fow welto, du'anoo mo, weltanoo mo, fii balɗe e cellal e mbowdi, fii yo ɓur waawude wallitaade. Haray on acci hekke min ko ɗum ɗon marnoo ko mi wolana on fii sannugol on tolno on ka commune mon, e ka salle maison de jeunes ici, fii tammbitagol ko o jaajiraawo men, sinngiraawo men woni waɗande en ɗoo hannde. Torren Allah, Allah yo ɗum ɗoo ɓooyu hakkunde men. On acci hekke, wassalam. Merci beaucoup à Monsieur le Président de la délégation spéciale. En faamii ɗoo yewtere président on, ko ɓe woni ko ardii commune urbaine meɗen on. Haray naane wonno ko mi diwi toɓɓere fanɗunde, e toɓɓere seeɗa ko tawata mi fajjuno, ko ko fewti yewtereeji ɗin. En annditinay tun haray, si tawii ɓe ka gouvernorat sakkitike yewtugol, en jonnitay konngol ngol halfaaɓe diina kan, wona ko ɓe du'anii en, ado en accitude ɓe ɓay ɗon anndi programme maɓɓe on no chargé, e si enen waawen jokkitagol golleeji meɗen ɗin ɗoo. Haray jooni en waaway heɗitagol yewtere nde o waɗantee nden ɗoo, ɗun ko ardiiɗo ONG mottindirɗo en ɗoo hannde, wi'eteeɗo Assistance Humanitaire d'Urgence, mo ɓurɗon anndude, mo hiɗoton ka réseaux sociaux ji, no waɗa golleeji kembeeji. Mi toro on, yen kellan mo fota wona e seeɗa, ɗun ko Mariam Touré. Monsieur le directeur de cabinet, Monsieur le chef de cabinet, Madame l'inspectrice régionale de la promotion féminine, Madame l'inspectrice de la culture, Monsieur l'inspecteur régional des affaires religieuses, Monsieur le président de la délégation spéciale, Monsieur le commissaire, Monsieur le représentant de la gendarmerie, chers partenaires, Mesdames et Messieurs, distingués invités. Aujourd'hui, 25 février 2025, marque le deuxième anniversaire de la création de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, AHU, dont l'idée est venue de quatre visionnaires, à savoir Amadou Sow, Foula Camara, Abdoul Salam Sow Énergie s'est engagée à apporter une aide précieuse aux personnes vulnérables de notre nation. Depuis sa création, elle a concentré ses efforts sur plusieurs domaines clés, à savoir assistance aux personnes vulnérables, en fournissant un soutien immédiat et essentiel à ceux qui en ont le plus besoin. Distribution de dons de vivres et de non-vivres, en s'assurant que les familles en difficulté reçoivent des denrées alimentaires et des biens de première nécessité. Construction d'infrastructures telles que des écoles, des mosquées, des puits améliorés et des forages pour améliorer les conditions de vie et favoriser le développement communautaire. Au cours de ces 2 années que nous célébrons sous le thème Enjeux et défis, AHI a étendu ses actions dans plusieurs régions de la Guinée, notamment à Mamou, Boké, Kindia, Labé, Conakry et Faranah. Grâce à nos interventions, de nombreuses vies ont été transformées positivement, comme en témoignent les retours des bénéficiaires de nos programmes. Nous exprimons notre profonde gratitude aux autorités guinéennes pour leur soutien indéfectible, notamment pour l'octroi de notre agrément, qui a été un catalyseur dans la réalisation de nos projets humanitaires. Cependant, il est important de souligner que la pérennité de nos actions repose en grande partie sur la générosité des personnes de bonne volonté à travers le monde face aux besoins criards des populations vulnérables. Nous lançons un appel au gouvernement guinéen, dirigé par le président de la République, le général Mamadi Doumbouya, ainsi qu'à toutes les institutions nationales et internationales pour qu'ils soutiennent et accompagnent nos initiatives, car ensemble, nous pouvons étendre notre impact et couvrir l'ensemble du territoire guinéen. Enfin, je tiens à adresser des remerciements particuliers à nos partenaires de confiance qui, depuis la création de l'ONG AHI, s'engagent à soutenir de façon constante les personnes qui sont dans le besoin pour leur épanouissement. Ensemble, continuons à œuvrer pour un avenir meilleur et plus solidaire. Je vous remercie. Kellanee mo fota. Merci, Mariam Touré. Mesdames et messieurs, oui, chères autorités, voilà, vous avez compris certainement dans ce discours, certes, ils étaient quatre au départ, mais aujourd'hui, c'est toute une équipe qui est derrière cette grande ONG. Alors, pour ce faire, avant de donner la parole à monsieur le directeur de cabinet, nous aimerions, si possible, que tous les membres de l'ONG viennent s'aligner ici pour, bien entendu, écouter ce discours de lancement officiel de cette grande activité qui nous réunit ici. Tous les membres de l'ONG. Mariam, tous les membres de l'ONG, s'il vous plaît. Voilà. Tous les membres, je dis bien. Devant, oui, devant le public. Voilà, vous descendez si possible, Ablaye. Voilà, par là, si possible, madame. Voilà. Et nous allons inviter ici le directeur de cabinet du gouvernorat de Mamou. Il s'agit bien de monsieur Mamadi Kanja Keita. Hiɗon sutii ɓe yeeso mon ɗon, ko ɓe woni hannde nde mojobere moolanaande nde Mariam Touré ardi. En jettoto ɗoo jooni, haray ardi ɓen cabinet gouvernorat meɗen on Mamou ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Monsieur le chef de cabinet de la région administrative de Mamou, Monsieur le président de la délégation spéciale de la commune urbaine de Mamou et sa suite, mesdames et messieurs les inspecteurs régionaux ici présents, messieurs les représentants des services de défense et de sécurité, chers parents, mesdames et messieurs les membres de l'ONG Assistance humanitaire d'urgence, chers hommes de presse, en vos rangs, titres et qualités, tout protocole observé. Mesdames et messieurs, aujourd'hui nous célébrons un moment très spécial, le deuxième anniversaire de l'ONG Assistance humanitaire d'urgence. 2 ans de solidarité, d'engagement et d'actions concrètes au service de ceux qui en ont le plus besoin. Il y a 2 ans, vous avez fondé cette organisation avec une vision claire, apporter un soutien immédiat et efficace aux populations en situation de crise. Grâce à votre dévouement et à votre passion, vous avez réussi à transformer cette vision en réalité. Vous avez touché des milliers de vies, apportant d'aide, réconfort et espoir à ceux qui traversent des moments difficiles. Je tiens à saluer le travail acharné de votre équipe qui met chaque jour leur cœur et leur énergie au service de cette noble cause. Votre engagement incarne les valeurs d'humanité et de compassion que nous défendons. Au cours de ces 2 dernières années, vous avez fait face à de nombreux défis. Construction des écoles, de maisons, de mosquées, de forages et de puits améliorés. Et aujourd'hui, vous mettez à profit la distribution des vivres à l'aube du mois béni de Ramadan. Que vous en soyez vivement remerciés. Bien que votre chemin a été jalonné d'obstacles, mais à chaque fois, vous avez su vous adapter, innover et répondre aux besoins des personnes touchées. Cette fierté que je peux dire que vous avez réussi à établir des partenariats solides avec des organisations, des gouvernements, des communautés locales, renforçant ainsi votre impact. Cependant, votre mission est loin d'être achevée. Les besoins restent immenses et chaque jour, de nouvelles crises surgissent. Nous devons ensemble continuer à nous mobiliser, à sensibiliser et à agir. Je vous invite tous à redoubler d'efforts et à vous engager auprès de l'État, car nous pouvons faire, ensemble, nous pouvons faire la différence. En ce jour d'anniversaire, réfléchissons à nos réussites, mais aussi aux défis qui nous attendent. Célébrons votre parcours tout en gardant à l'esprit l'urgence d'agir. Continuons à bâtir un avenir où chacun a accès à l'aide dont il a besoin, où la solidarité n'est pas seulement un mot, mais une réalité vécue. Je vous remercie tous pour votre engagement indéfectible et votre soutien. Ensemble, poursuivons cette belle aventure humaine et faisons en sorte que votre ONG continue à briller comme un phare d'espoir pour les moments d'obscurité. Enfin, je me réjouis, je me joins à vous, au nom de Monsieur le gouverneur de la région administrative de Mamou, pour reconnaître et remercier les efforts de Monsieur le Président de la République pour la justesse de sa vision en faveur de l'amélioration des conditions de vie de nos concitoyens. Sur ce, je vous invite sans arrière-pensée à vous embarquer dans le bateau du CNRD avec pour commandant de bord le général Mamadi Doumbouya. Bonne fête à tous, je vous remercie. Merci à vous, monsieur le directeur de cabinet du gouvernorat de Mamou. Mesdames et messieurs, comme vous le savez, je le disais tout de suite, nos autorités sont très chargées. C'est pourquoi nous allons passer aux bénédictions, mais aussi à des témoignages. La présidente de l'ONG demande à ce que, si possible, vous puissiez attendre pour quelques témoignages des personnes qui ont déjà bénéficié des actes de l'ONG. Mais bien avant, nous avons parmi nous, hiɗon anndi, hiɓe arde seeɗa seeɗa ardiiɓe ka tufunde Mamoun ɗo, ko tawata haray ko yimɓe men toowuɓe, hittuɓe. No tawda e maɓɓe ɗo, si tawii buy e mooɗon no anndi, hiɓe nanay hito Mariam Touré e radio moolanaaɗo kadi, jeyaaɗo ka tufunde meɗen Mamoun ɗo, radio wi'eteeɗo Global FM. Directeur on radio ɗon woni ko tawti en ɗo. Kamɓe woni directeur général on radio ɗon, hiɗon nana hito maɓɓe ka radio ton. Hiɓe tawda kadi e conseiller ɓe meɗen ɓen ka commune urbaine meɗen Mamoun ka délégation spéciale. Ɗum ko monsieur Aboubacar Bangoura. Ene watti ɗon journaliste jo kummaluujo kay mo nanoton hito muɗum saa'i wo saa'i ka tufunde meɗen Mamoun ɗo. Hannde mo tawda e délégation spéciale meɗen Mamoun on. Ɗum ko Aissatou Kaba Kondé. Ene watti ɗon kadi kotiraawo men toowuɗo. Hannde ko ɓe chef de quartier Almamia Résidence, ɗum ko monsieur Guelen Diallo. Voilà, sans plus tarder, je ne sais pas si la commission d'organisation, les témoignages avant la bénédiction. On va, bien. Monsieur Collier, oui. Cette fois-ci, je vais passer le micro à la présidente. Vous allez travailler ensemble. Bien. Mais ɗo e ɗum, on accay hakke mi holla on ɗo sagata gooto, wallitiɗo men fota, parce que min annduno ɗum ɗon. Tak, viens s'il te plaît. Ko o waɗi, ok, vas-y. Bien. Il faut partir là-bas, on va te passer le micro, y a pas de souci. Voilà. Haray ko hollugol on oo suka ɗoo kadi, suka moolanaaɗo, golloowo golle kelluɗe ka tufunde meɗen Mamoun ɗoo, mo wi'ee Ceerno Amadou Kanté, himo joyti entreprise moolanaaɗo wi'eteeɗo Tak Multi Service, himo e quartier PTM on ka virage d'Acacia on. Kanko waɗata bi affiche ji, kaydiiji e ɗuma ko hiyoto nga. Himo mari partenariat kanko e ONG, mo walliti fota wona e seeɗa e ɗee golle ɗoo. Haray min torike on kellangol mo. Bien. Haray, chères autorités. Alors, Mariam Touré, je ne sais pas. Oui. Oui, justement, Alhaji, mi tortoɗo yaafuyee ɓe fado min ko tun ni min holla ɓe ɗoo témoignage ji. Oui. Tawata yimɓe gollanaaɓe ɓen, kamɓe tigi ɓe wi'i e caye ɗen fow, ɓe hewtii ka meɗen ɗoo. Hay si en ƴetta l'exemple ji buy, kono en ƴetta e goɗɗi e majji, parce que golle men ɗen, c'est des choses qui sont vraiment réelles. Rien n'est inventé au fait. Haray, justement, haray Kanté va nous aider. Nene. Voilà, bureau Sene. Voilà, juste quelques témoignages. On accana mi hakke, ɓee ɗoo neeniraaɓe ko Labe men yiiɓe, nokkuure ko wi'etee ɗon Tarambaali. Hiɓe maakee Neena Jiba Sadio. Haray men yi'uno ɓe, représentant amen on Labe yehi ɓe ka bootoy. Ko bootooje ɗen ɓe fusata, ɓe yeeya, ɓe heɓa ko ɓe ñaama. Moodi maɓɓe feƴƴini, haa hannde ɓe heɓaali ɓiɗɗo. Haray ɓay men yi'i ɓe ɗum ɗon ka cuuɗi ɗo woni e waalde kamɓe e gertooje ɗen, mboto ngon no ɓaawo mooɗon. Haray, on reprend l'image, s'il te plaît. Donc, haray, ɓay men yehi Saagooje ɗen, men sonnii ɓe julle salon, men sonnii ɓe danɗe, ko men watti e mun kadi o forage wonɗo e hiiɗe ɗoo, ko menen woni ko waɗani ɓe o forage. Nokkuure ka hoɗo maɓɓe haray c'est le forage qui est derrière vous. Haray kamɓe tigi ɓe ɗoo, certainement haray ɓe waaway maakude ko honno men yiiri ɓe haa hannde no men fewndiri. Wonaa ɗum ɗon tun, partenaire jo amen maaketeeɗo Tigi Danke wonɓe Amérique, woni ko ƴetti cerɗingol men. Haray no yiɗi ɓe ɓura non, men aray taarugol maintenant ko ko wonɗa, inchallahu. Haray kamɓe tigi ɓe waaway maakude. En assalamu aleykum. Mi weltanike Allah, mi weltanike on. Mi weltanike yeesooɓe. Mi weltanike ɓeyngu yeesooɓe. Mi weltanike julɓe Allah ɓen. Yo Allah hisin min jemma e ñalawma. Mi torike Allah. Yo Allah hisin mi, hisina kala, hisina booboɓe am, o hisin min. Mi torike Allah. Yo Allah reeno on ɓayno. Fitana on arsike. Dumba masiibo. Mi torike Allah, yo dando feere kala. Mi torike Allah e Nelaaɗo Muhammad. Yo Allah okku lan booboɓe nafooɓe, nafitaaɓe, booboɓe julɓe. O nafii min. Yo Allah nafu on, nafitan mo booboɓe julɓe. Allah reeno on ayna fitana on arsike dumba masiibo. Mi torike Allah. Mi weltanike o yeesoojo. Mi du'anike o yeesoojo. Mi weltanike tuuhe. Yo Allah yaaru mo yeeso. Yo Allah yaaru mo yeeso. Yo Allah okku mo balɗe ɗum ɓurnani. Mi torike Allah e Nelaaɗo Muhammad. Booboɓe julɓe, booboɓe julɓe. Neene, on darti suudu mon ndu moƴƴa? Ɗum ɗon, ɓeynguure nden alaa fitta, alaa lewtu, no alaa fitta, alaa loota. Loota haa gayna. Ɓe ara ɓe wuppa darande nden, ɓe weƴƴita haa moƴƴa. Min mi weltanike Allah, mi weltanike suudu, jaka mi waawi. Bien, nous comprenons un peu l'émotion, monsieur le directeur de cabinet. C'est une veuve qui n'a malheureusement jamais eu d'enfant, que l'ONG a rencontrée à Labé, qui vivait dans une case délabrée, et l'ONG, à travers ses partenaires, a pu construire une maison pour elle, équiper la maison et bien sûr faire un puits amélioré devant même sa maison, qui aujourd'hui, qui est bénéfique à tout l'entourage. Donc, elle est venue de Labé pour juste témoigner un peu cet acte qu'a posé l'ONG envers sa personne. Oui, Mariam, on peut continuer. Oui, voilà. E Koliye. Naam. Haray kadi o jiwo mo woni e yiide yeeso men ɗo, ko Faatu o innetee. On accana en hakke Faatu, ko jiwo mo mojobere amen nden hiiti ka meɗen Maamu. Hari on saa'i ka laawol o woni e waalude. E hoore ɗum kadi, ɓay julɓe Allah ɓen noddi men, men yii mo, men yaani kanko Faatu, tawi mo mari boobooɓe ɗiɗo. Men lanndii Faatu ko honto o iwri, o holli men neene makko feƴƴini, ben makko feƴƴini ɗon to nde o feli. Men inni honto woni hoɗo makko, o woni ka meɗen Janja. Mi lanndii si mo jommbaa, ɓe inni men himo jommbaa. Haray mojobere amen nden ƴetti mo, natti mo ka moodi makko. Israaɓe acci hakke seeɗa ɗon. Men natti mo ka moodi makko, min holli moodi makko, gorko si jommbii no duwaa dankagol ɓeyngu makko, o duwaaka accugol ɓeyngu makko ka laawol, o waalo ka laawi. Haray men woni sabu moƴƴingal ngal ɗon dewgal. Haray non ɓay piiji ɗin fof ko Allah, boo maɓɓe woni ko feƴƴini, yo Allah yaafo mo, yaafudo mo yaafa. Haray ɓawto ɗum ɗon, kañum Faatu ɗo e moodi makko, mojobere amen nden, ɗaɓɓanno ɓe ga suudu, ɓe ɗaɓɓani ɓe logement, ɓe waɗani ɓe ka suudu maɓɓe ton ko haani ɗum fof, men naadi kañum Faatu wonnoo ɗon ka laawol, men naadi mo golle, o fuɗɗii waɗugol teelayaagal. Men naadi ɓiɗɗo makko paykun wonnoo kun dogude ka maakiti, men naadi on ɗon lekkol. Men hattaali ɗon, haray ko teddungal e mooɗon, kañum Faatu, o boobo makko o feƴƴinɗo, ko mojobere amen nden wonnoo ko fembi bongo. Ɓay menen meɗen inni ko moodi makko woni alaa taaje muuɗum. Haray hannde ko jooɗiɗen ɗoo, yeeso laamu ngun, ko anndingol on, partenaire ɓe amen ɓen okkiiɓe parcelle ji ɗiɗi. Hari hanki Faatu alaa leydi, hannde himo mari leydi. O heɓii leydi nokkuure ko wi'etee ɗon Hamdallaay, o heɓii kadi leydi nokkuure ko wi'etee ɗon dame qui ne se comprenait pas avec son mari, l'ONG a réussi à les réconcilier, mais aussi à aider Fatou et son mari à trouver un logement. Aujourd'hui, elle commence à apprendre un métier, elle fait la couture et son enfant a été scolarisé par l'ONG et à travers leur partenaire également, Fatou a bénéficié de deux parcelles à travers les partenaires et l'ONG compte dans les prochains jours, dans les prochains mois, comment trouver les moyens pour construire une maison pour Fatou et son mari. Donc c'est pour dire que l'ONG évolue dans plusieurs autres domaines, pas seulement aux personnes vulnérables physiquement, mais aussi ces personnes qui ne trouvent pas forcément la paix dans leur foyer, une façon de les réconcilier et bien entendu de trouver des solutions. Oui, Mariam. Hara kala on accana mi hakke, oɗo suka ko Dalein iwi. Ko wiyetee ɗon Kurawun Dalein. Alaji haa hannde o voyageaali, ko ONG on fuɗɗi yaltingol mo ka hoɗo maɓɓe, artira mo ka saare. Haray Alaji on mo yeto on, on yaafoto, il y a des choses normalement qu'on doit pas dire devant tout le monde, mais c'est juste une manière de faire comprendre comment les choses sont aussi importantes devant vous et devant la population vulnérable. Haray o ɗo heɓaali lewru gila men teddini mo. Hari o heɓii duuɓi 20 e ko fawi on. Alaji o teddinaaka, ko ɓay men yehi ton, men waawi addude mo Labe men teddina mo. Haray hannde batte ko o teddinaa kon, dotteeɓe ɓen inni Alaji si heɓii sonnaajo mo faalaa jombude, haray il se peut que mo waawa heɓude ɓiɓɓe. Kanko tigi on no woodi ko o maaki, parce que mo waawi hollugol, gasa o waɗay ko holli en. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhaji Mamadou ko woni adi ko mi weltanike Allah, mi weltanike ko Fatou Masila. Haray batte ko tawɗo lan ene sattani ko keto lan ene sattani lan. Ene weltani ko Fatou Masila. Ko ga ni bi ko mi way be mi si mi ka ni ko mi ka. 25 ans. Kono Allah ma na sunu ko ni ko man to ko woni kala. Miɗo na weltani ko fota ma sala, weltani Allah, weltani Allah, o fittu e sila ko kala. Wala ko ɓe gadi ko e fara ko nana men ko e yiwde ɗon, wala Allah ko ɗon wala ko ko. En même temps, nous apprenons aussi que nous avons donné un forage à Dalein à cause de Aladji qui est devant vous. Et Aladji peut rester 4 mois sans se laver parce que malheureusement, il n'y a aucune personne qui reste auprès de lui pour faire ses besoins. C'est nous qui se déplaçons de Labé pour aller pour faire les toilettes de Aladji. Donc ça fait vraiment pitié, ça fait mal au cœur. Mais je pense qu'on va essayer de retrouver sa maman, parce que sa maman a quitté le village, ça fait très longtemps. Elle a abandonné son fils. Donc c'est un cas qui nous inquiète aussi de trop. C'était vraiment normal de vous présenter parce que vous êtes aussi de l'État. Voilà le pourquoi. Merci beaucoup, c'est compris. Grâce à lui ou à travers lui aujourd'hui, il y a des puits améliorés dans son village d'Alein. Oui, Mariam. Haray ɓay, haray ɓe ka diine kadi no gaa. Haray men faala hollugol ɓe juulirdeeji ko men darni kon. On tini ɓe ngesa kala ɓen no gaa. Haray ɓe ngesa kala ɓen kadi ko hoɗo jeyaango e Maali. Haray men yawno ka maɓɓe, ɓay ɓe hollii men hiɓe maapori ko ɓe juula, ɓe maraa juulirde. Alla muuyuno men yehi ka maɓɓe, heɓaali hay lewru goy ko men iwi ton. Men darnani ɓe jaamiu, men ekipi jaamiu on fow. Haray ko mankanoo men ko fii ndiyam. Ɗum le kadi men heɓii ndiyam, ɓay men heɓii financement fii forage, ko men duwa waɗugol ñande goo sumay si Alla muuyii. Assalamu alaikum, jamaatul muslimina. Men salminii ɓeynguureeji ɗin fof e autoritéji ɗin Mamou ɗo. Haray men weltanike projet assistance d'urgence humanitaire ko ɓe waɗani men ka hoɗo amen Niassagala, district ko Hoolo, commune rurale de Gaya, préfecture Mali, région administrative de Labé. Haray ko fottini en ɗo ko weltanagol on. Haray yottina konngol mawɓe amen ɓen, e autoritéji ɗin ton fof à tous les niveaux. Haa hewta autorité islamique régionale Mamou on, haa hewta gouvernorat on e préfet. préfet e commune abrituɗo e Mamou ɗo fii o rencontre ɗo. Wonde haray ɓe weltike fota ngal ballal ɗo, ɓe weltanike projet assistance humanitaire d'urgence. Hay miɗen waɗi ɗo rapport mo min jannganoyta on won. Hewtinɗo mawɓe e yeeso ɓen ka combien de fois ɓe welti fii ɗee golle ɗe waɗanɗo men ɗo e nder district amen, e nder village amen. Merci. Merci beaucoup. Donc, c'est un autre village qui a bénéficié d'une mosquée de la part de l'ONG Assistance d'urgence humanitaire. Oui, Mariam. J'aimerais aussi présenter une maman qui est présente. Oui. L'ONG a eu la chance d'envoyer un enfant, un jeune, en Égypte, oui, pour faire l'école coranique. Bien. Toi qui as caissé mon nom. Haray onon ɓangoriiɓe to, deƴƴitee seeɗa fii en nanu ko wona kon yewteede. Haray kamɓe tigi ɓe maakay ko honno ɓe ardi ka suudu, hanno newori non, hanno fewnori non hannde. Assalamu alaikum. Weltanii Balla Touré. Mi yewno ka makko, Femi Sella. Moodi an hari feƴƴini. Tawi ko makko non o tuɗa ko jawtuɓe. O wi'a ɓe miɗo looki. Lanndii fii Barma Touré numéro makko. Goɗɗo ɗo wonani men sago, te mi waawataa yaltude ko mi waawi ɗo. Après, tawi ko ko yehi yiide e makko. O inni Barma Touré walla. Nden innde makko yo walla. O walla ma yaa a honto. Kono fala yaade e sirbi janngoygol. O inni ko ɗum faalaɗaa? O inni ko ɗum mi faalaa. O inni ko ɗum mi faalaa. O inni a honto mawɓe maa ɓen? O inni ko ɓen an feƴƴini ko kono ɗum kamɓe non ɓe sella. Ɓuraaɓe an ɓe jogitaaki min maɓɓe. Ɓe yewta ɓe feere ɓe ñamde tuwa. Après, Barma Touré inni jooni yahan mbirma. O inni ɓe waawataa argol o yaha ɓe ka moto. Yaani ɓe jemma. Ɓe dari. Voilà, vous qui êtes à la porte, onon wonɓe ɓe ka dambugal ton, deƴƴitee seeɗa. E onon wonɓe seddude ziiji, mi anndaa si on habbotaako taw. Deƴƴitee seeɗa, s'il vous plaît. Ɓe ngari men, o ari o yiidi e makko, o inni mo jooni mi ari. Mi ari, mi sifanii mo, min mi wallan, ɗum tawi ko ndoya janngoygol. Ɓay ko fii Islam o faala, o jippini. Premier on o jippini mo jippinde ɗimmo. Min mi walla. Koyɗe a problème alaa jooni ɗo, mi lanndudu fii mo. Mi wallitoo mo ɓay ko fii diina. Allah walli, o wonani men sabu o wallitii men. Haa moƴƴi, o yaadi e paykun kun Égypte. O jonni mo ustaasɓe kadi, ustaasɓe kelɗuɓe. O inni o loosana paykun kun, paykun kun inni awa. Jooni non yo accu ɗum e ustaasɓe ɓen. Ɓe wonda, ɓay ko bobo tawa e ɓaala e 18 ans. O ari, mi weltanii mo fow, jamaa on fow weltanii mo. Après, si ko min mi maraa ko mi okkora mo. Ko Allah lan non tuma e ko okkora mo. An tori Allah, yo Allah ɓoyno on e golle mon ɗen. Ɓoyna ɓiɓɓe julɓe ɓen fow, Allah okkor on kala ko faalɗon. Danda on ko wulɗon. Allah yaafo mawɓe mon ɓen. Yaafota ɓe yaafaaɓe julɓe, hokka ɓe aljanna firdaws. Waɗani hoore makko. Waɗani hoore makko, on jaaraama albarka. Bien, en résumé, monsieur le directeur de cabinet, cette dame est mère d'un enfant qui voulait coûte que coûte étudier à l'extérieur. Alors, à travers l'ONG, aujourd'hui, l'enfant se trouve en Égypte, où il suit des cours coraniques, grâce bien entendu à l'ONG. Justement, Collier, ɓeɗo kadi ko sonnaaɓe, teeŋuɓe, ɓe moodi maɓɓe feƴƴini, ɓe mari ɓiɓɓe buy, ko ɓe yaw ka geseeli, ɓe wallito yimɓe ɓen ɓe tettugol ko ɓe aawi kon, ɓe hokka ɓe 10 000 maa 15 000 ñalla nga ɓe heɓa ko ɓe ñaama. Ɓay men yehi men yi'i ɓe, ɓay men yi'i ɓe ka maɓɓe, men holli partenaire ɓe amen ɓen, men fuɗɗii golle ɗen, ñande weete e suumayee on, ñande weete e julde, tawi men darnanii ɓe deux chambres salon e magasin, men darnanii ɓe wurgooji, men waɗanii ɓe panneau, parce que ko fulawa ɓe waɗi, men gayni, men okki ɓe ndiyam laaɓuɗam. C'est la maison qui est derrière vous. Regardez la maison. Regardez le puits aussi qui est là. Voilà, c'est cette maison que l'ONG a construit pour cette dame, et bien entendu avec un puits amélioré devant la maison. Elle-même, elle va le dire ici. Regardez. Ɓe tawi lan ka donkiiji. Kala ɗan ƴettude kobo kobo, mi yoɓa woti. Eyi, ɓe noddi kay ɓe yoɓa mi. Ɗum ɓe tawi lan ɓe woni. Tawi lan heeri, moto no feƴƴini, tawi lan heeri. Eyi. Bien, vous avez compris. Elle est veuve, elle a perdu son mari. Weltanike Mama Touré. Yo Allah hoynu Mama Touré yano. Weltanike buy, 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 buy. No accu ɗum haa wayno ka ɓe gura makko ne. Bien. E jeunesse makko fof mi weltanike ɓe. Bien. Min Kadiatou Kara Mamoudou Diallo, woni a feƴƴino e jaw, o jogi ngal haa moƴƴi. O waɗi forage, o waɗi ɗum. Ko dusji. Waɗi, mais seede mo suudu yaltu. Ko gondi weltanike mo buy, buy, buy. Bien. Vous avez compris donc, elle est veuve, elle a perdu son mari. Faut lire le dernier témoignage, après, si l'autorité se retire, on va continuer les autres. D'accord. Je peux faire avec la maman de Dongora. Assalamu alaikum, Nene. Elle ne voit pas actuellement beaucoup. Aray ɓe ɗo kadi yummiraaɓe, ko Dongora men yimɓe Labe. Elle aussi, elle n'avait pas de maison. Ɓay men humpitike fii maɓɓe, men yehi men darnani ɓe suudu men kaarori, men entretini ɓe, men naɓana ɓe nafakkaaji. Haray kamɓe tigi ɓe waaway maakude ko situation honno ɓe yii ɓe haa hannde ko ɓe waɗi non neene. E fewndo ko o yahi o yii miɗo jogii lintoy, miɗo iwi ka maakiti yeeyugol. Moodi an faatinoke laamu Seeku Tuure. O immi, o ari ka an, o lanndii lan ko honɗum woni honɗum. Tawi miɗo jogii ɗon jiwɓe, neene maɓɓe accii lan ɗon, accidii lan e maɓɓe. O lanndii lan ɗum. O addani mi piiji buy. O ari, o lanndii lan si miɗo mari leydi. Mbii miɗo mari leydi. Yaltumi hollunoo mi ka nder ogoto. Ɓaa mi hollii mo ka nder ogoto, o wii gasii neene. O wii jooni suteeji ñaameteeji ɗoo. O wii mi aray mi darnana on. Mbii mi awa boobo an. O ari. O gollanin mi golle ɗe mi faalaa ɗen. O gollanin mi golle ɗe o faalantee yumma makko e ben makko e jamaa lugguɗo on. Tawi miɗo weltanii mo e bete wonaa seeɗa. O immi, o yahi. Ɓay o immike o yahi, o ari, o darnanii lan. Ɓe o waɗi ñaamete, o waɗi suudu, o waɗi piiji ɗin fof. Ɓaa o waɗi piiji ɗin fof majji. O darnani mi, o waɗani mi meetele, o janni mi, janngumi. O taarani mi meetele, tawi miɗo weltanii mo. Ndaaru mi nano, ndaaru mi ñaamo, taw mi hay huunde alaa ko mi okka mo. Ƴettu mi jiwo an okku mo on. On miɗo okki mo. Ɓay mi okkii mo on jiwo, o ari o ndaari mi. O ƴetti jiwo on, o naadi mo ɗon kisan ka ataliye, o wi'i yo janngu on jiwo non. Ko haɗi mi arda e makko julde faadike, hiɓe e gere ñuuñude. Miɗo weltanii yeesooɓe Maamun, miɗo weltanii Mariama Tuure. Miɗo weltanii yeesooɓe Maamun, miɗo weltanii Mariama Tuure. Yo Alla ɓoynu, yo Alla okkor mo no waɗa, yo Alla wurnan mo boobooɓe barkina. Wota ko liɓu hakkunde makko kanko e yeesooɓe sinaa ko moƴƴi kon e ko o faalaa kon. Miɗo yiɗi mo haa mi maaya. Si mi maayii hannde Labe, fure on surrataake sinaa tuma o hewti. Miɗo anniyii ɗum. O ƴettimmi, o bambini, o setti lan, o waɗi piiji jeenay e sappo. Mi alaa hay huunde, kono ɓaa mi heɓii mo, miɗo jogii mo. Ko min jibini mo, min Faatumata Binta Labe. Bien. Nous avons compris avec l'émotion, vous avez donc compris, c'est une aussi bénéficiaire d'une maison construite par l'ONG. À présent, ce que nous allons faire, Voilà, en jonnitay konngol ngol hooreeɓe meɗen ɓen ka diina, ɓe duwanoo en, ɓay ɗon anndi ardiiɓe en ɓen, ɓe mari programme ji goo. Ɓe duwanoo en, ɓe waawen ɓe accitugol, jokkitoɗen golleeji meɗen ɗin ɗoo, ɓay no holliraa non, buy kay wonay ko seeditii, ado en sakkitorde golleeji ko ɓe ɓikkon ɗum ko sennditugol, e ko fewti sennditugol e ɗii ñaameteeji ɗoo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Haray musiɓɓe julɓe, o ONG mo ɗen Mariama Touré en sincani en ɗoo, min miɗo anndi fii o moƴƴa. Golleeji ko gollata kon buy e mum men yewtidanay, men wallitoto. Awa ko ɓe linti ɗoo o wooday ko ɓe lintaani. Ɓe'e no nafi hattirde foore. Ɓe'e no ñawndude nawnuɓe, ronkutuɓe, jukkuɓe, ɓe ñawndude ɗum. Ɓe wonde sabu ɓe ɗaɓɓa ko wallitoo, ɓe ƴetta labutaaniiji, ɓe jonna nawnuɓe ɓen ñawnde. Min miɗo anndi, ɗo anndi ɓeynguure ɗoo ɗen, ɓeynguure me'en, ka tawata feetuɓe tato ari ɗoo. Feetuɓe tato. Ɓen ɗon, oya hono heɓii ɗum 40. Oya heɓii 20 ko fayi, oya heɓii wano 30. Ɓe fof no ka ɓeynguure ɗoo. Ko kamɓe ñawndi ɓe. Ɓe ñawndi ɓe haa ɓe heɓti hakkille. Awa, kolonji e juulirɗe, kala ka ɓe waɗata meɗen humpitinde e maɓɓe. Awa, golleeji maɓɓe ɗin no ɗuuɗi, no ɗuuɗi, ko en ɓeydi ɓe wattanaade ɓe, eɗen du'anaade ɓe. Hollen geɗal ɓe men ɓen, ko yo ɓe wakkilo. On tigi na jannguɗo, o jannguɗo heɓa bureau e climatiseur ka golla. Ɗum nafataa en. Ko yo ɓe datto, ɓe daroo, ɓe ɗaɓɓa no ɓe gollira, ɓe wallitoo miskinɓe Alla ɓen. Haray ko ɗum holletee, en weltanii Mariam Touré e ONG makko, ɓe gollirɓe ɓen fof, moodibo makko on, radio ji ɗin fof no tambitii, julɓe ɓen fof no tambitii, autorité administrative religieuse no tambitii, en weltanike ɓe, en du'anike ɓe, yo Alla ɓeydu barke e maɓɓe, yo Alla okku ɓe feere e fiire no ɓe nafta en ɓuri nii ɗen, yo Alla wakkil kadi ɓiɓɓe men ɓen, hara ɓe jooɗaaki e juugol daamiye, e juugol belote, e jooɗagol e kafewe, ɓe sikkanno maɓɓe on marsay ɗum. Ɓe dattoo, ɓe daroo, ɓe acca oɗo ko sonnaajo. Si ɓe kala wakkiliiɗo o, Alla walla ɓe. Ɓe wakkilortaa o ko ɗon Alla walliray. Haray en weltike ɓe, du'anike ɓe innde alfaaɓe diina e dawla, autorité ɗi fof, gouverneur, préfet, e préfet du cercle, e kala alfaaɓe diina e dawla e leydi men ndin, haray julɓe ɓe fof ko du'ano ɓe, wakkilen ɓiɓɓe men ɓen, e ɓe golla golle ko nafaten. Alla udditan ɓe dammuɗe arsike. Alla moƴƴin golle maɓɓe ɗen. Alla okku ɓe barke baraaji ko jokki ko. Ben Mariama Touré. Jaɓe amiin, ɓe duwaade. Ben Mariama Touré o, ko aaden men yeɗɗuɗo, yeɗɗuɗo, yeɗɗuɗo. Buy no anndi mo, pita ka Carrefour ɗo udditi bitiki ɗum ɗon. Kala mo Mamour rewɗo ɗon heɓay mo jiwu makko. Menen men wondi e makko ɗon. O ittu sadaka haa ɓe yiɗi ɗum. A wara e ɓiɓɓe ɓen. En ne'ay ɓe needi moƴƴiri, jannen ɓe, tammitoton ɓe, waɗanen ɓe du'a e sadaka, inchallah, Allah gasinana en, moƴƴana en ɓe. Si ɓiɗɗo gooto barki, nafay goɗɗo anndaa e timmude. Si ɓiɗɗo goɗɗo kadi boni, ɗum ɗon kadi lorray goɗɗo anndaa kadi. Yo Allah ɓeydu barke e teddungal e men. Yo Allah yaafano en. Amin. Barkina e zuriyaaji. Amin. Ɗum ɗo fof ko waɗde, ko ɓay no ɓurtani en. Donc, so wonaa pireede, wonaa darnugol, ko lancugol, ko gollagol. A waray wota en aamu du'anaade laamu ngu. Ee, lanɗo du'ante. Nulaaɗo no maaki lanɗo du'ante. Mo du'anaaki lanɗo, hee, ara anndaa ko ɗum. Ko fii mawɓe men ɓen maaki ko lanɗo du'anaaɗo, maapodaa e mum. Lanɗo du'anaaɗo, kon ɗon maapodaa e mum. So woni wonaaɗo aɗa ittee sikki. Ɓay kuntini ko hollama ɓen kiifa. Awa haray du'anoɗen, e Allah halfinen ɓen, yo Allah fewnu en ko nafata en. Enen kadi, en mo kamɓe o, en fof fewnu en ko nafata en sakko e ko lorata en. Waɗa en sabu ɓuttingol ka men welna, anta dina kan ɗum tageni fodda ɓe dune, welna ko men non kan sikkano ɗen. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار. واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. Amin. Kellaneeɓe mi jeeji on ko ɓe woni ka diina. Albarka buy. Allah accu ɗum en ɗo haa ɓooya juuta. Okko an duuɓi e cellal. Baabe, albarka buy. Bien. Avant de vous laisser partir, monsieur le directeur de cabinet, on aimerait faire une remise symbolique pour quelques bénéficiaires, des remises symboliques. Voilà. Mariam, vous désignez les bénéficiaires. Vous désignez les bénéficiaires. Voilà, vous tous, monsieur le président de la délégation spéciale. Hein ? Voilà, parce que je vois là plusieurs complets. Je crois que C'est un complet par bénéficiaire. Bien. Alors, monsieur le directeur de cabinet, monsieur le chef de cabinet, voilà. D'accord. De l'autre côté, monsieur le président de la délégation spéciale. Non. Coupe le micro en attendant alors. Cédez. Et venez m'aider, s'il vous plaît. On va. Abla, jokku mo ɗo, nous on est occupé par là. Les membres de l'ONG, venez par là, mais voilà, les gens. Les membres de l'ONG. Les bénéficiaires sont là-bas. Ok, ok. Mariam, les bénéficiaires sont là-bas. Oui. On va les envoyer là-bas. Ok. Voilà. Haray ko seeɗaaɓe ɓe ɓe suɓii ɓen, ɓe ɓe faalaa jonnude conci. Voilà, le directeur de cabinet. Voilà les images à cette Donc, répète ce geste que l'ONG tient à cœur. Allah wallu on ko golle mon ko woni e nafa e barke, ɓurana e boobooɓe e fewnooɓe barke, waɗa ɓe ɓantooɓe diina Lislaam, ɓeyda e barke ko aljanna. Allah accude en haa ɓoo en juuta waawa si lutta e barka nanni weeɓike fota wona seeɗa barka. Voilà la deuxième remise à monsieur le chef de cabinet cette fois-ci. Doucement, doucement, Alhaji. Bureau, assalamu alaikum. Ko 15. Awa, haray ko sali mon ko tooli nani. C'est pour qui ça ? Madame ? Bien. Une troisième personne. Ɗo mari poore, jaɓe ɗon okkora poore. Nous continuons. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mariama, ko Mariama Siré Ba. Ko Mariama Siré Ba mo Banga. Awa neene, haray ɓe jonnude on ɗoo goɗɗum nani? Awa, jaaraama. En français, pas. Remercie de la part de l'ONG. Assistance d'urgence humanitaire. C'est pas grave. Haray men. Voilà, merci. Amin, amin. Ah, regarde-moi le faux ancien secrétaire général. Le faux président de l'AGR. Tu as pris l'AGR, non ? C'est un faux membre. Mais où est le faux ? C'est fini, non ? L'Amica. Voilà. C'est fini. Voilà, on continue donc avec les témoignages. Oui. Oui. Président, ɓe waɗi to e ndaara hatonjinɓe ɓe e jonnen ɓe nafakkaaji. Jonnen ɓe nafakkaaji. Bien. Haray commission on holli ɗo wondema ɗii maarooji e nebbanji addaaɗi ɗo, en anndintinay tun, fow waawataa heɓude. Fow waawataa heɓude. On va choisir les gens. Voilà. En attoray no ɓe holliri non, jukkunnaaɓe e ɓe alaa ɓen hi'ude. Jukkunnaaɓe ɓen e ɓe alaa ɓen hi'ude. Mo bee wona ka place muuɗum, ɓe ara ɓe jonna mo ɗon. Haray ko ɗum ɗon woni ko ɓe tori jamaa seeniiɓe ɓen ɗoo fow hannde. Jukkunnaaɓe ɓen e ɓe alaa ɓen hi'ude. Le bureau est tout près. Ay so e ɓe heɓoyaali ɓen kadi, haray bureau amen on no ɗoo. Yimɓe ɓen no enregistra, suumay on no arde. Ɗum ɗoo ko men waɗiri ko sabu anniversaire ONG on. Yimɓe ɓen ƴettaama ɗoo inndeeji buy, suumay on no arde, si Alla jaɓii men contactay on. Donc, président on no ɗoo, ko kanko ɓuri anndude ko homɓe ɓuri hatondiñude, o yaaray ɗon jooni e mon gooto gooto, inchallah. Bien. Haray nawnuɓe seeni ɓen ɗoo, ɓe tawata ONG on winndii inɗeele maɓɓe ɗen, ɓe hollay ɓe siège ONG on ɓaawo ɗoo, ɗum ko suudu ONG on, ɓe anndina ɓen ɗon wonndema ɓe ɗaɓɓanoyay ɓe, si tawii heɓike wallayɓe ɓe fii no ɓe heɓa ko ɓe ñawndora. Haray ɓen ɗon wonaa fii ɗum ɗon addi ɓe ɗoo, ko fii resansugol ɓe, ONG on ndaara si tawii waawoyay ɓe wallude, ɓe heɓa feere no ɓe ñawndora. Donc haray en fuɗɗoto, mi sikki tun, remise on. Voilà, Mariam Touré, je crois qu'on va d'abord faire pour ceux qui sont là. Faites une sélection de cinq, cinq, c'est important, sinon ça va déborder ici. Cinq personnes, cinq personnes. Bien. E kadi, fii no ɗiɗi hoyra, kala jonnaaɗo, o acca hakke, o yaada e ko o jogitii kon. Si tawii mo ardi e ɗimmoojo makko, maa ɗum jeyaaɗo ka ɓeynguure makko, waawoowo mo wallude, ɓe naɓora, ɓe waawa yaltugol fii no woɓɓe goo kadi arira, fii no woɓɓe goo kadi heɓira. Hay si on tigi hendike, jottike ka won ɗon, goɗɗo goo waawataa arde lontoo mo ɗon. Haray ko ɗum ɗoo woni ko toraa. Kala jonnaaɗo, so mo ardi ɗoo e kotiraawo makko, e miñiraawo makko, maa e musiɗɗo makko, on tigi walla mo, o yaltida e muuɗum, fii no goɗɗo goo kadi noddiree. Haray ko non. Mariam, tu vas prendre le deuxième micro. Voilà. Et on va commencer par la première personne. Je crois que l'honneur va revenir à Madame l'inspectrice régionale de la promotion féminine, de l'enfance et des personnes vulnérables de remettre au tout premier bénéficiaire, à l'occasion de ses 2 ans d'anniversaire de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Voilà. Voilà. Elle arrive, Mariam. C'est un sac pour une personne ou deux sacs ? Un sac pour une personne. Alors, Madame l'inspectrice, l'honneur vous revient de remettre ce sac de riz à ce premier bénéficiaire. On jaaraama. Awa, on accee hakke, mi jonna on oo saaku maaro ɗoo e innde ONG Assistance Humanitaire, e innde kadi ministre promotion féminine de l'enfance et des personnes vulnérables, ɓe mi représente ɗoo ɓe. Haray on haajitoray. Allah yo nafu on. Bien. Haray si tawii wallitooɓe ɓe wonoo ɗoo fii no ɓe ƴettira kun, maa ɗun goɗɗo ka ONG walla ɓe, voilà. Haa kun hewta ka yaasi fii no ɓe ƴettira taxi moto. On va appeler une deuxième personne, un deuxième bénéficiaire, une deuxième personne. Ɓe mawɓe, mawɓe. Voilà. Il est aveugle. D'accord. Donc ça devient un peu compliqué. Mi sikki tun musiɗɗo maɓɓe no ɗoo ɓe ɓe ardi e muɗum. Ko hombo e mon ardi, ko hombo ardi e mon? Ko mi wiyeteeɗo Fatou, Fatou. Voilà, Nene Sénégal. Voilà, elle est venue, je crois, avec une femme. Et l'honneur va revenir à monsieur le président de la délégation spéciale, une fois encore. Voilà. Il y a plusieurs bénéficiaires, donc ne vous inquiétez pas, vous allez tous passer. Je sais, je sais, je n'ai pas oublié. Ils sont nombreux, les bénéficiaires. Donc l'honneur va revenir à monsieur le président de la délégation spéciale de Mamou, monsieur Noudiogo Ba Diallo, de remettre au deuxième bénéficiaire. C'est la dame qui est devant vous. Oh, madame, haray min weltike ta seno ɗo nodda. Haray mi jelike ɗo ko fuɗɗugol ɗo. E ko honɗo woni ko wallata annditude fii ɗum? Haray ko weltana ma. E mi yiɗi saare ko Naseri mo waawata. Si heɓi waɗan ɗum yimɓe hannde, ko weltude moƴƴi. E si tawii ɗo duuɓi ɗin tooni, wona si ko hannde fuɗɗi waɗande fii ɗum. Goɗɗo heɓugol anndita fii mum, ene moƴƴi e sabu ko waawanaa ko wuurin. Haray, alhamdulillah, alhamdulillah, si waɗi e welta. Haray on ɓurti du'aade weltanooɓe, e haray ɓe yamirinaa yo ɓe waɗu ɗum ɗo e sookeeji mum. Haray wacce ko wasa. Ɓe inna barka barka, Allah ɓeydu ka jettaaɗo, Allah fitto arsike nanga kata. Allah ɓeydu barki kin jooma joomiraaɗo, men weltike moƴƴa non, men weltike few barka barka nani, Allah hokku duuɓi e cellal. Merci donc. Voilà. Si tawi woɓɓe no ardi e maɓɓe, ɓe walla pour les images, justement. La troisième personne, et l'honneur va revenir à Madame l'inspectrice régionale de la culture. Voilà. Elle arrive. Bien. Vous approchez la bénéficiaire. Voilà, Madame l'inspectrice, l'honneur vous revient pour remettre à cet autre bénéficiaire. Ok, en français, je vais traduire. ONG humanitaire. Haray ko ONG humanitaire d'urgence on. D'urgence o. Woni, jonni mo ɗum ɗo. Woni ko okki on ɗum ɗo. Okki en ɗum ɗo. Fii yo on wallitor ka ɓeynguure mooɗon. Onon wonɓe arde, ɓe jooɗo, jooɗee, toolee. Mo bee yo jooɗo ka wonɗon, on tigi noddete. No hollira non ko jukkunnaaɓe ɓen e ɓe alaa ɓen yiide. Mo bee yo toolo. Jooɗee, hay si on hewtaali ka, on noddaaka taw. Jooɗee. On va appeler la troisième personne, Mariam. Le troisième bénéficiaire. Et l'honneur va revenir. Et l'honneur va revenir, bon, je crois qu'il est parti, le vice-président. Il est là ? Eh bien, l'honneur va revenir au mari de Mariam Touré, Monsieur Foula Kamara, de remettre Baba, assalamu alaikum. Ono, wi'imi, haray ko innde ONG amen on, Assistance Humanitaire d'Urgence, woni ko men ittani on onon kadi geɓal. Hiɗon anndi hannde kañum mojobere nden heɓii duuɓi 2. Haray ko ngal geɓal woni ko men ittani on ɗoo, e fii sabu seena mooɗon on ngaa ko tawta ɗon kon e muuɗum. Haray en ndaaray e balɗe arayɗe fii ko fewti suumayeeji ɗin e ko nanndi e muuɗum. Nani? Haray ko geɓal mooɗon ngal nii, on ndaaray ko onon e goɗɗo ardi. Ee, awa, on nodday, honno o innete? Ko on ɓe innete Alpha, arduɗo on e ɓee ɗoo. Wala arduɗo on e ɓee mawɓe ɗoo. Awa, haray Alpha no arande mo arde. O ƴetta ɗum ɗoo, haray ko onon jeyi, nani? Wala, wallen ɓe haa hewta ka yaasi. Yo Allah aynu. Allah. Yo Allah wattu ɓe jebaluɗaa. Amin. Amin. Yo Allah waɗu barke mum. Amin. Mariama Touré, yo Allah ɓantu fii makko. Amin. Yo Allah ɓantu fii makko. Amin. Horma teni ko. Barke ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Kun fayakun ko barke Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Voilà. On continue toujours. Une quatrième personne bénéficiaire. Une quatrième personne. Les habits. D'accord. Au même moment, on distribue les sacs de riz, on distribue, ou bien. D'accord. Une autre personne. Les gens sont couchés là-bas. Bien. Une autre personne. Haray mo bee yo wonu ka place mum. No hollira non ko jukkunnaaɓe ɓen e ɓe alaa ɓen yiide. Donc mo bee yo wonu ka place mum. On tigi noddete gooto gooto. Voilà. Et l'honneur va revenir cette fois-ci à un grand monsieur qui nous a rejoint ici. Il s'agit bien entendu du chef de quartier de Téliko. Il est là parmi nous, monsieur le chef de quartier. L'honneur vous revient de remettre à cet autre bénéficiaire ce sac de riz de la part de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Haray ko ɓe meɗen wawata. Merci à vous, monsieur le chef de quartier de Téliko. Voilà, si tawi ɗon ardi e paykun, ma ɗum wallon ɓe haa ka yaasi, voilà, ɓe ƴetta taxi moto, ɓe waawa hewtude ka suudu. Merci. Voilà. Un autre bénéficiaire. Un autre bénéficiaire. Et l'honneur va revenir cette fois-ci au PDG de TAC Multiservice, Thierno Amadou Kanté. TAC Multiservice pour remettre ces denrées à la maman de ce jeune malade. Haray ko ONG on woni ko walliri on ɗum ɗo biro, fii no wallitoron ka ɓeynguure mooɗon ton, haa ko fewti e dankagol paykun mooɗon kun. Voilà, je crois que ɗon ardi e goɗɗo. Bon, walle ɓe haa hewta ka yaasi, ɓe ƴetta taxi moto, fii no ɓe, voilà, hewtira ka suudu. Jooni ndaare, voilà, ndaare si on ƴettay paykun kun, ndaaron si on heɓay moto ka yaasi. Voilà. On va continuer avec un autre bénéficiaire. Je crois que cette fois-ci, quelqu'un va l'aider pour prendre le micro, pardon. Non, je parle pas de, je parle plutôt d'un autre bénéficiaire, oui. Et il ne voit pas. D'accord. Et l'honneur va revenir à un grand frère qui est parmi nous, un grand journaliste connu de tous. Il vient de Labé, mais il est de Mamou, nous, nous le savons. Il est membre de l'ONG aussi. Il a le téléphone, il s'agit bien de notre grand frère. Voilà. Voilà. Pour remettre à cet autre bénéficiaire, voilà pour les images. Où est le micro ? Le deuxième micro. Bien. Ah, no faami ɗum, haray ko yimɓe assistance humanitaire d'urgence, haray ɓe holli ɗum no ɓe hewtino ɗum ɗo. Fii ko wallitoron ka ɓeynguure nani, haray ko teddungal mooɗon. Voilà, si tawi ɗon ardi e paykun ko walla on. Ko ɓe ɗo ɓe ardi ɗo. Mi yiyata, mi yiyata. Eh? Ɗon ardi e paykun. Voilà, walle ɓe haa hewta ka yaasi ɓe ƴetta ɗon taxi. Voilà. Il est également parmi nous le chef de quartier de Goré Mamou. Le chef de quartier de Goré Mamou. L'honneur va revenir à monsieur le chef de quartier. Voilà, gooto gooto, so wonaa ɗum, golle ɗen hoyataa ɗum. Gooto gooto. Gooto gooto. Oui. Onon dari. dariiɓe ɓaawo ton, on toraama jooɗagol. Jooɗee, on noddete gooto gooto, jooɗee. Voilà, l'honneur va revenir. Ko Moussa ko sukkar ɗo nan. Jooni non ko onon ñombo arde. Voilà. Ko goɗɗo walla o no yewtira ka yaasi. Haray ko ONG on woni ko o faabori on ɗum ɗon, ko wallitoron ka ɓeynguure ton. ONG on jonni on ɗum ɗo saaku sukkar, ko fuɗɗoroɗon suumaye on nani. Bien. Et l'honneur va revenir cette fois-ci à monsieur le chef de quartier de Hoore Mamou pour remettre à cette jeune fille aveugle depuis sa naissance. Allô? On jaaraama. Allô? Hara ɓe holli wondema jiwkun alaa hiide, ko nii woni ko heɓira, ida o heɓa ko burɗo. Oui. Allô? Bon, je crois pas qu'elle puisse parler. Je crois que sa maman va parler à sa place. Voilà, Néné. Albarka mo société. O anni mo moƴƴi Allah wallo. Oɗo naɓay. Oɗo naɓanay o. Si tawi ɗon ardi paykun ko walla o. Oui. Onon fow jooɗee, ɓe heɓaali ɓe, min jonnay ɓe, jooɗee. Jooɗee. Jooɗee, haray ko ɗum tora ɗum. On fow on noddete ɗo, haray ko ɗum tora ɗum. Heɓuɓe ɓen kan no waawi ƴettugol taxi yaha. Heɓuɓe ɓen no waawi ƴettude taxi hoota. E heɓaali ɓen mo bee yo fado ka place mum. Ɓe noddete gooto gooto. Oui. Bien. Wota on addu tun jukkum maa ɓen accon ɓe ga yawon. Si ɓe Voilà, si ɗon ardi e mawɓe, ɓe waawataa, maa ɓe alaa hiwde, haray si ɓe noddaama arde e maɓɓe fii no walliron ɓe. Si ɓe noddaama arde e maɓɓe. Bien. Oui. Un autre bénéficiaire. Ko honto maaro ɓee ɗoo ko woni? Un sac de sucre. Voilà, doucement. Voilà. Oui. Awa, Fula. Kaw Jago. On jaaraama. Onon kadi haray e inno ɗoo ko innde ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. O saaku sukkar ɗoo ko geɓal mon ngal, on nani? Allah ɓeydu ɗuuɗugol, Allah ɓeydu cellal, Allah ɓeydu sabu moƴƴo, Allah accu Allah ɓooya juuɗe, Allah yo ɓooynu juuɗe, Allah yo ɓooynu jamaade, addu ɓe yo Allah ɓokku ɓe duuɓi cellal, onon kadi yo Allah moƴƴu, amin. Haray wallee ɓe, voilà, no ɓe waawira ƴettugol moto fii seenagol ka suudu. Ahan. Voilà. Une autre personne. L'autre micro. Voilà, le deuxième micro. Ka maison ga, fii hitaande duuɓi ɗiɗi ONG on, men anndina on kadi, haray siège men on ka yaasi ɗoo. Si tawi woni hiɗon hatonjini e kañum mojobere nden, ka étage wonɗo on ka yaasi ɗoo, ko haa ɗon aroton. Haray non e tippude e seena mooɗon on ga tawdeede e ɗum ɗoo, men ittani on onon kadi ngal geɓal ɗoo. Haray no fanɗi haa yawon ara on añaali. Nani? Bien, haray jamaanu ngun anndita. Ko aljanna. Yalla firta yaltike haɓɓa kata. Yalla waɗu barke ko moɓɓe. On jaaraama albarka boy. On jaaraama hara kay toujours mi tori on balla. Yanni si Alla hino koye ga anga. Mi yehino kadi haa mi yehino ngal ɗum to Mariama Touré, Madame Kalma ko ɗon mi woni. Problème alaa, haray ka siège ɗoo seenoto ɗon. Ɓaara jooni siège on no ka yaasi ɗoo. Sifa ɗum ɗoo fow on aray haa hewton ka siège ɗon. Kono nawnuɓe ɓen e jukkuɓe ɓen, ko ka siège ittude janngo bimbi. Hiɗon waawi arde haa ka siège ton, on taway goɗɗo ton nani. Haray ko ɗum ɗoo woni geɓal mooɗon kam. Haray ko anndingol jamaanu ngun, kala annduɓe ONG on no waawi ɓe wallude e goɗɗum. Haray ko innetee kon siège maɓɓe on, ɗum ko suudu ka ɓe gollata ɗon, ka waawoton ɓe ɗon tawde. Haray ko o étage darnaaɗo ka ɓaawo Maison des Jeunes ɗoo. Si on yaltii ɗoo tun, on ndaaririi ka senngo nano ɗoo, étage no darnaa ɗon. Ko ɗon woni siège maɓɓe on, birooji maɓɓe ɗin ko ɗon woni. Si tawii on tigi no maapori ONG on, ko haa ɗon on tigi hewtata. Haray ko ɗum woni ko ɓe holliti ɗoo. Bien, on continue toujours. Oui. Voilà, on va remettre. Haray wano no mi ɓanginirani on e ɗoo, haray meɗen ittani on ɗoo ɗon kadi geɓal, sabu seena mooɗon on, ka hitaande ɗiɗaɓere kañum mojobere nde. Haray non on yaada e kun saaku maaro ɗoo, ko fuɗɗoro ɗoo. Haray kadi leren ma haajuuji luttuɗi ɗi, siège meɗen on no ka yaasi ɗoo. Haray ko ɓurtugol hollugol on siège on, haa ka on tigi arata ɗon, si tawi woni ellaaji goo heɓike, si Alla walli on tigi waawe walliteede. Haray ko ɗum ɗon woni ko tawda e ko tumbidiren kon ɗoo, on seenoto ka siège ɗoo en cas, nani? Siège on no ka étage ka yaasi ɗoo. Voilà, si tawii ɗon ardi e paykun ko walla on. Eyo, awa, ndaaree si tawii, voilà, wallen ɓe haa hewta ka yaasi, ndaara no ɓe ƴettira moto. Fii no ɓe hootira. Bien. On va continuer. Voilà, on va continuer. Haray onon kadi ko geɓal mooɗon ngal ɗe nani. Kono yo mbo arde. Kono yo mbo arde. Honto mo woni? Awa, wole yimɓe no deɓe ɓe ƴetta. Arduɓe ɓen e ɓe neniraaɓe ɗoo. Arduɓe ɓen e ɓe ɗoo, yo ɓe aran ɗum ɗoo. Ko ɗoo wiyetee? Allahu Akbar. Kajjatu ko an arte ɓe ɗoo aran ɗoo. Arduɓe on e ɓe neniraaɓe ɗoo. Voilà, hara walliteeɓe. no hewtira ka yaasi. On hendike ka? On hendike? Awa, seene, seene, bire, seene, seene nani. Albarka. Awa, seene, seene. Allez faire ça. Ka nder rangée ji nder. Woɓɓe no waawi waɗde. Bien. On continue. Oui. Ko hombo ardi e ɓee mawɓe ɗoo? Ko hombo ardi e ɓee mawɓe ɗoo? Ko hombo ardi e ɓee ɗoo? O ko Mariama o innetee. Yon tigi ɓatto ga. Ko hombo ardi e ɓee mawɓe ɗoo? Ɓe tawnataa ɗum ɗoo. Ɓe tawnataa o saaku sukkar. Non. Voilà, ko wallugol ɓe haa hewta ka yaasi, ɓe ƴetta taxi. Voilà, ko wallugol ɓe haa hewta ka yaasi. Bien. Fula, prends le micro. Ƴetta taxi. Oɗo mo ɗo. O waawi yaade. Onon ɓikkoɓe ka dambugal ɗo. Ɗum ɗo pooɗa sabu. Ɓe nanga de ɗum pooɗa haa ka yaasi ƴetta taxi. Naate e jooɗo ɗo, pottitoɗon ka dambugal fii no yimɓe ɓen heɓa no ɓe feƴƴira. Si ɓe faalaa yaltude. Fii no ɓe heɓa no ɓe feƴƴira. Voilà. On va continuer et nous assistons à l'arrivée de plusieurs conseils de quartier, de plusieurs présidents de conseils de quartier, j'y arrive. Le président du conseil de quartier de Sabo, le président du conseil de quartier de Kimbeli 2, le président du conseil de quartier de Koumi. Nous vous disons bienvenue parmi nous. Voilà. Un à un. Un sac pour une personne. Haray ko tippude ɗum non waɗi si min marani on koy saakuy maaro ɗo. Haray non no fanɗi haa hara on yawaali. Haray hannde ko sabu seena mooɗon on, ɓe inni yo min jonnu on kañum kun saaku maaro ɗo. Yeeso ni, haray mojobere nden udditanii en ɗo, ka étage ka yaasi ɗo. Haray si tawi besoin ji goo waɗi wano sakkaaji ko nannditi sifa ɗum, haray meɗen ɗo nani. Ii, haray si ɗon arti e goɗɗo, on nodday mo, ƴettana on kun ɗum saaku maaro o yaada e mum. Hombo wondu ɗon ono? Awa. Allahumma amin. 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 Amin. Allahumma. Sallallahu alaihi wasallam. Albarka buy nani. Bien. Jooɗee ko gooto gooto. Ɓe yaanay on haa ka wonɗon ɗon. Jooɗee gooto gooto. Jooɗee waɗen gooto gooto. Voilà, kala henndiiɓe. On jaaraama. Haray enen kadi ɓe ɗumanene marano on ɗo saaku maaro nani. Batta seena mooɗon on. Fii ko fewti kañum hitaande ɗiɗaɓere mojobere nden. Haray on ƴettay ko ɗo saaku maaro, seenode ɗon e muuɗum. Yeeso ni, ko fewti sakkaaji ɗin e ɗuma. Haray men ɗaɓɓitoyta hiɗon anndi ka siège on woni ɗo, men udditi ka yaasi ɗo. Ka takko suumayee ɗo, iwde ɗo haa yeeso, ko ɗon fottete, ka takko maison des jeunes, yaltirɗo ɗo ka étage ɗon, haray ko ɗon siège on woni nani. Batte seena mooɗon on, men jonna on ko ɗo saaku maaro, seenode ɗon e mo wara on, on añaali, ƴawen tun nani. Allahumma amin. Kala henndiiɗo, kala henndiiɗo yo yaw. Allahumma amin. Doucement, s'il vous plaît. S'il vous plaît, doucement. S'il vous plaît. Voilà, on continue toujours. Et je le disais tantôt, onon wonɓe ɓen ka laawol ɗon, accitee laawol ngol, fii no yimɓe ɓen heɓa no feƴƴira. Accitee laawol ngol. Men jeejii on, accitee ngol laawol ɗon. Si on naatii, jooɗee, maa ɗum wonon ka yaasi fow, kono accitee laawol ngol. Accitee laawol ngol. Accitee laawol ngol. Voilà. Je le disais tantôt, ils arrivent, ils sont parmi nous, les présidents des conseils de quartier de la commune urbaine de Mamou. Et il vient d'arriver lui aussi, le président du conseil de quartier de Almamia Mosquée. Nous vous disons bienvenue parmi nous. Awa, on seenoto ka siège. Ɗon udditaama ɗo. Mi wi'i, on ara yaa ka siège, siège on no ka yaasi ɗo, so on hettoyike nani, hara na hannde, so on hettoyike on ara ka siège ɗon fii ɗum ɗo. Nani? Allahumma amin. Allahumma amin. Amin, amin. Amin. Bien. Accitee laawol ngol. Accitee laawol ngol. Awa, baba, onon kadi batte seeɗa mooɗon, on aray, meɗen marani on ɗo saaku maaro nani. On seedodete ɗum ɗo, yandi nani. Allahumma amin. Ko arde maɓɓe. Ɓee ɗoo kadi, ɓee ɗoo. Nene, kono ni goɗɗo seenoɓe, ko non tun. Karim, ko ɗañen ɓee ɗoo kadi. Ko cewngo ɓe. Cewngo. Awa seeni. Na, ko non tun ari. Awa may. Holla ɓe ɗo seedo, Karim. Voilà, on continue. En fait, lui. Bien. Jama'a, onon kadi batte seeɗa moɗon ko marani on ɗo ɓe doro debbo nan. Ko naɓora ɗum ɗo, ɗo arde goɗɗo ko ƴettana on. Si tawi ɗo wiyete payku. Ƴetto taxi moto. On ɓe toon tan. Ɓe toon tan. Voilà. Jamaanu ngun anndita fow waawataa heɓude maaro, fow waawataa heɓude nebba. Maa fow waawataa heɓude basalle. Ko woɓɓe yo heɓu ɗum ɗoo, woɓɓe heɓa ɗum ɗaa. Bien, il est parmi nous. On est venu, on est témoin, on est satisfait, on est ravis. Dieu nous protège. Justement, monsieur le président, monsieur le président du conseil de quartier à Mia Mosquée, on va vous donner l'honneur de remettre à un bénéficiaire, s'il vous plaît. Voilà, vous allez remettre à un bénéficiaire. Voilà le micro. Assalamu alaikum, nene. Ko e jam, ko teddungal mon, ko ONG on haldi fotti, ɓe waɗi o ɗaɓɓa on ko firndiron fii suumayee on. On nani ne? On weltori? Moƴƴa. Wa men waɗa disposition mon nani. Amin tigi mi wattay ɗon goɗɗum ɗon. Bien. Mi wi hay min tigi mi waɗay ɗon goɗɗum. Mi watti ɗon transport on. Kellaneɓe ko ɓe on chef de quartier Mia Mosquée on. Bien. Ɓe watti ɗon coggu taxi moto. Ko ɓe neniraaɓe ɗo hewtira ka suudu. Battane ko ɓe heɓi ko. Voilà. Merci beaucoup. Merci à monsieur le président du conseil de quartier de Almamia Mosquée. On continue toujours, Mariam. Et je le disais tantôt, ils sont parmi nous, les présidents du conseil de quartier. C'est pourquoi nous allons aussi les honorer ici, rapidement. Baba. Eyi, min, batte seeɗa moɗon on, mais maran non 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 ka bidooru ɓe bannani. Haray on anndi hannde en noddidiino fii on anndu moƴƴere nden no ka saare ɗoo. Tippude ɗum ɗon, tawi miɗen marani on gaa no kala bokku. Haray onon e on Alla asibuno bidooru nebban nani. Haray ko ɗum woni yeeso mooɗon ɗoo. Ko ɗum ni. Haray sonna mooɗon ƴettay ɗoo nani. Voilà, haray on ƴettay ɗoo. Yaw haaji toro. On continue toujours. Oui, cette fois-ci. Tu fais le tour. Attendez, bon, attends. Eh, grand, Voilà. Eh, Salah. On continue toujours. Mawɓe non. Mariam. Mariam. On va appeler qui encore, Dadi? Onon wonɓe ɓen ka dambugal. Naatee ka joɗɗon maa ɗum acciton laawol ngol seeɗa. Fii no yimɓe ɓen waawira feƴƴugol. Officier, s'il vous plaît, aidez-nous pour que les allées soient libres. On va faire une petite pause pour reprendre, s'il vous plaît. Pour que les allées soient vides. Onon dariiɓe ɗoo ɓen, accee hakke jooɗoɗon. Meɗen yiltitaade waɗugol tour. Wonaa menen woni suɓaade, ko lanɗo amen on woni suɓagol. Mariam Touré no yaade ndiya, ko hombo o noddata ɗoo? Kala mo o noddi ko on arata. Wonaa menen woni suɓagol. Kono si on jooɗaaki, en waawataa gollude. Men jeejii on. Accon hakke. Acciton laawol ko fii yo men heɓu no men jindira, hara en sonjindiraali. Sabi Allah. Officier, aidez-nous, s'il vous plaît, les allées n'ont qu'à être vides. Ceux qui ont bénéficié, ils n'ont qu'à partir maintenant, s'il vous plaît. Les allées là, parce qu'il Les allées doivent être vides. Ah, ko ɓe ɓe arduɗon ko to ɓe woni? Ko ɓe ardi e ɓee ɗoo? Onon daroriiɓe ɗon, onon daroriiɓe ɗon. Ko Mariama o wontiti innete, ko to jooɗee, ɓee ɗoo? Jooɗee, on noddete, jooɗee. Voilà. Onon dariiɓe ɓen ka laawi, jooɗee, ɓe nodday on gooto gooto. Voilà, on continue toujours. Voilà, on continue. Ko hombo ardi e ɓee mawɓe ɗoo? Alaa to. O haray batte seeɗa ko ɗon, mi maran ɗon ɗo ka saako sukkar nani. Voilà, gooto gooto. Haray. Bon, on va le remettre, il va chercher une moto dehors. Voilà. Awa, albarka, albarka, albarka. Allah ɓeydu balɗe, balɗe e hijaabu. Nen Mariama Touré, Allah ɓeydu barke mo, Allah ɓeydu barke maɓɓe. Allah jooɗi aljanna. Allah sadaqatu sani, Allah sadaqa jamanu tiku la ilaha illa anta minkum jaja wala shukran. Barka la hawla wala quwwata illa billah. Barka la hawla wala quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Voilà, on continue. On continue. Voilà, kala noddaaɓe, si tawii hiɗon anndi ɓe waawataa mo ɓe ardi on e mum waawa ɓe ɗowtugol fii ƴettangol ɓe. Fii ƴettangol ɓe. Voilà. Awa, haray onon kadi batte seena mawɗo on, men marani on ngal biɓeru nebba nan. Haray ko ɗum woni ɗon. Awa, jooni non on ɗaɓɓay taxi ne. Awa. Voilà, ko hombo ardi e maɓɓe? Ko hombo ardi e ɓe neeniraaɓe ɗo? On tigi walla ɓe? Miɗo ɗum ni. Ko kamɓe tun ngari, jooni si ɓe ɓe. Voilà, on continue à choisir. Onon dari ɓen ka dambugal, accitee laawol ngol. Onon dari ɓen ka laawol, accitee laawol ngol fii no yaawiri. Voilà, noddaaɓe woo, si tawii ɓe arti e suka, fii ko wallitooɓe ɓe arda e makko, fii no yaawire. Noddaaɓe woo, si ɓe ardi e suka, wota en hawju gooto gooto. Si Alla jaɓi fow heɓay. Gooto gooto, si tawii ɗon ardi e paykun ko walla on. Ɗon ardi e paykun. Si tawii ɗon ardi e paykun, arde e makko ga. Voilà, jokke ɗum. Le micro. Ko mo adde ɓe ɗo inneteeɗo Suwaadu. Suwadu. Suwadu. Voilà, o ari heno ɗo Suwadu jo ardi ɗon e maɓɓe, o walla ɓe ƴettugol vidéo mum. Voilà, le micro, allez. Voilà, mo wotude. Voilà, miɗo ardi e paykoy ko walla on. Allo? Oui, kono way. O, miɗo ka maison ni haa jooni, wallahi, kono miɗo jawtaade ɗo. Arde gooto gooto, gooto gooto. Voilà.